Selaw tuzan ah ka hin zung ruktlang au thawng in kan i don ṭhan hna i kan miphun dohthlennak ah kumpi kum thum chung ngaihchiah chawva in pemi hna kan mipi vialte le cun kan ralkap hna ram chungah nunnak thap in ral atu cuahmah mi kan ralkap hna le cun kan ram mipi vialte hna ramkip ah a zaammi le cun ramchung zongah therphang in khuazakip i aa dormi kan mipi vialte hna tuzan ah ka han rungtlang au thawng in kan i don ṭhan hna. Hi rungtlang au thawng cu nan theih bantukin nihin kan dohthlennak ding caah kan tuah khawhmi zeidah um lai Hakha CDF zeitindah kan dirkamh khawh ve lai tiin hihi uknak chuh i a kal tlawmpal in rak thawkmi si atu ah kum thum le kar kan hlang cang. Hi chungah mipi tampi nih ngaihchiah chawva nan pek i kan ralkap hna caah kan miphun le kan ram caah tiah nan ti i cuticun ngaihchiah chawva in nan ti khawhnak hmun cio in nan rak pek i cuticun nihin kan dohthlennak zong hmai ah kan kal kan hlang thluahmah. Nan theih bantukin nihin Rungtlang au thawng kan biapi te kan dir hnawhchan cu Hakha CDF dirkamhnak ding caah khan a si. Hakha CDF cu kan kan khualipi vengtu Chinram chung i kan khualipi vengtu an si. Thlakhat chungah hin a tlawm bik dollar tingkhat global level in rian a ṭuanmi kan si. Cuticun pengtlang kip mi e Senthang Zokhua le Hakha khuachung i khuasa vialte cuti i fonh in rak sermi cun America ram i ummi siah Canada ram i ummi siah cuti cu i fonh in atu i kan Hakha CDF a dirkamhtu Rungtlang Au Thawng a si. Cucaah cun hi nan pekchanhmi thawng in nihin kan dohthlennak zeidah lawh nan pekchanhmi thawng in nihin kan raltuknak zeidah lawh ti cu mipi nih zapi tein nan theih dihmi si. Kan Hakha khuachung rungtlang in mengthum li dah lo ahcun ralhrang kha hmun dang tampi an phan kho tuk ti lo. I timh ciammam tein atu Thlantlang lei i an kal i timit lam i an kal dah lo ahcun atu mi peng chung si zongah Senthang peng a si zongah Zokhua peng chung a si zongah duh paoh in an chuak ngam ti lo. Cu cu vialte cu kan mino hna nih an ven i khakha an ven khawhnak hnga ding caah cun atu i mipi hna nih ngaihchiah chawva nan peknak thawng in le nan ngaihchunh nan thawhnak cio thawng na si caah ka hin kan mipi vialte hna nan cungah khan lawmhnak chim cawk lo kan nei ti te kha tuzan zongah ka hin vun chim ṭhan kan duhmi si. Tulio kan thawngpang umtu ning vialte nan theih i nan hngalh dihmi si. Kan sian ram lei i raltuknak kong he pehtlai in Tongi Nawng an timi AA le vai TNL TNL zei si an min zong kan vun thiam lo i khakha phuaih thum le Kachin te hna vun bawm in atu i ral an vun tuk cuahmah lio a si. Zeitluk in dah teinak an hmuh ti zong kha nan zapi nan theih dih cangmi kha si. Cucu kan raltuknak ah hin a hlan ah hi hna phuaih hi cunglei hi hmiopai lei hi matin a rak tumi an si rih lo. Asinain a thlang lei i Karen lei cu caan saupi ral a rak tu cang. Khua tampi zong hrawh si, mipi tampi zong an zaam. Karen hei ti bantuk Karen ni hei ti pawl harnak tampi ka ya hei ti pawl hna kha cun tong cang i sihmanhsehlaw atu ahcun cunglei kha biatak tein an vun en cuahmah i atu sakhan zong tamlak an lak ti kha nan zapi nan theih dihmi si. Kanmah Chin zong a liamcia ral rak thawh kan tam ngaite kan cawl. Kan cawlnak hmunhma chung vialte zapi nih nan theihmi si. Kan mino tamlak nih nunnak an pek, CNA ralkap tamlak hna zong nih nunnak an pek i cun atu ah Thantlang tiangin inn le lo zong khanghpiak kan tong i cun ka dangdang khuate lam vialte Falam lam in rak kaimi siah kan kawlam i an hmuhnak paoh in an khang i cuticun a liamcia kum hnih thum ral kan tuknak zong ah khan Chin miphun zong biapi tein caan a rak hmang vemi le hi ral tuknak dohthlennak ah hin kar rak hlang vemi kan si. Sihmanhsehlaw atu lio caan ah hin nan zapi nan theih bantuk in chak in namchel thlang in namchel a si i atu lio kan dirhmun Min Aung Hlaing hi khuazei hmunhma hmenh chak in siah thlang in siah cawl loin nihin ni tiang i kar a hlan cu nan zapi nan theih dihmi si. Cucaah cun tukdohnak atu bantuk dohthlennak kan timi hi thil fawi a si lo. Nunnak thap a hau i inn le lo hna zong thap a si, sining zeizong vialte thap a si caah kan lungdongh lo a biapi tuk i kan zeizong te kan thap cang i kan nunnak mino tampi nih an pek cang caah ka cun khuami vialte hna nih an inn le lo tiang zong khanghpiak an tong cang i cucaah cun hi hnu ah mi zeihmanh kiar awk kan ṭha ti lo i hmai ah kan fon chin thluahmah a hau. Kan thupi kan i chuai cu ticun hi kan dohthlennak ah kar kan hlan a hau ti te zong kha tuzan ah ka hin vun in sawm ṭhan hna le vun chim ṭhan kan duhmi si. Cu lawng si loin vawleipi thil umtu ning vialte nan hngalh. Tu lio zongah Israel umtu ning hei ti Ukraine umtu ning vialte zong nan hngalh dihmi si. An miphun zalonnak an duh cio, an miphun ca daihnak um kha an duh cio. Cucaah cun nihin ni tiang ahohmanh hnu kiar lo Ukraine zong a ram daihnak ding le zalonnak ding caah nunnak thap in le heh tiah a cawlcang kha a cawlcangh kha zapi nan hmuhmi si. Cun Israel zong cu ṭhiamṭhiam si, a ram himnak le a mipi himnak ding caah nunnak zeizat dah an thap i cuticun harnak zeizong vialte tuar in atu lio ral ah an fon cawmah lio si. Cucaah cun hi bantuk zalonnak kan duh si ahcun vawleipi nih an tuah vemi thil, vawleipi nih nihin ni daihnak an duh vemi thil chungah hin hmai ah kar kan hlan ve hau. Cucaah cun kan miphun nih lungdong lo tein hmai ah fakpin kar kan hlan chin lengmang a hau ti kha rungtlang au thawng i kan hmuitinh a si. Cucaah cun tuzan caan zong ah ka hin a rak kan zohtu vialte nih share vun kan tuah piak u. Cun like zong kha vun kan tuah piak u. Nan peng le nan tlang sia nan personal Facebook page sia rak kan share piak cio u. Hi nan share mi tete hi a rak ṭhahnem ngai. Mi tampi nih an theih aho hmenh hnu ah tlot lo tein hnu ah tang lo tein kha kan hnu lei tein kan i dop hna lai i hi dohthlennak ah kan zapi kan i thawh dih hna lai ti kha rungtlang i kan au thawng a si caah cucaah cun share kan tuah piak peng u ti zong kha ka han vun nolh ṭhan kan duh mi si. I zeimaw caan ahcun share hna hi kan daithlang pah ṭheo tawn rua ka ti. A hlei in Hakha cu khualipi si i nan theih bantuk in minung tampi kan umnak a si i sihmanhsehlaw Hakha khualipi kan si minung tampi kan umnak a si kan ti nain share hei ti bantuk like hei ti bantuk tete hna hin kan chanbau ngai. Cun ngaihchiah chawva pek zong ah hin khuapi si i khua ṭhat lio ah hin cun minung tam lak kan um natin atu lio ah hin ha khi Hakha khualipi caan a cawlcangmi kan tlawm ngai ruah ning bantuk in thil a kal kho lo. Cucaah cun kan khualipi ṭha tein kan cawlcang tein kan cawlcang khawh active tein kan cawl khawh a si ahcun ka dangdang sin zong ah hin ralkap hi cawl lo in kan tlaih khawh deuh hrim hna lai. Cucaah cun hika Hakha khualipi hin zeizong vialte an suainak le cuka nan tuk lai kha ti khan an nan tuah lai ti order a chuahnak hmunhma a si caah hin kan khualipi ven a biapi tuk i cucaah cun Hakha khualipi CDF vengtu kan Chinram i khuapital vengtu an si caah khan ka hin ngaihchiah chawva te zong kha lungsau tein ka han nan thawh zungzal khawhnak hnga ding zong kha rak i timtuah cio ti zong vun chim ṭhan vun nolh ṭhan kan duhmi si. Hi cu ti sia cun ka hin tuzan ah kan sawmmi kan siapa hin an theihmi si ka han pastor Van Thakam a si i Indiana CEBC i pastor a kan ṭuan piak liomi si. Cun cu lawng si loin CCI Indiana ah khan kan secretary zong a ṭuan liomi si. Mino ṭhirual kan si hna nain anih hi zei kan ti lai mino ah cun a khuaruahnak a khuahmuh ning a khuatuaktan ning hi khuaruahhar in khi zei kan ti lai keimah zong nih biachim holh rel tete a cawnpiaknak tete thawngṭha chimmi zong hi ka ngaih tawn i ṭhangthar mino ah cun keimah zong nih lungthli tein ka bochan ngaimi hmailei ah pa can taktak dirhmun zong a kan dirpiakmi si te lai ti lungthli ka bochan ngaimi si. Tuzan ah hlei in ka han rungtlang au thawng nih kan sawm i a caan tampi lak le a Khrihfabu rian tampi lak ah caan a kan pek i a cungah lawmhnak chim cawk lo kan nei. I nan theih bantukin tu kan chan ah a biapi ngaimi mino kan chan si kan chan ah aa tong kan sining liopi ah aa tong ve. Cucaah cun hi kan i tongmi thil hi zeitin dah rian kan ṭuan le zeidah kan tuah ve lai ti kha a biapi tukmi dirhmun a si. Minung kan nunnak ah kan chan lio cio, an chan lio cio, kan pupa hna zong an chan lio cun thil a rak i tongmi um. Cucaah cun hi kan chan lio cio aa tongmi thil zawn ah zeitindah kan cawl ve lai ti kha a biapi tukmi si. Tuzan zong ah ka hin awla aan in siseh, thazaang in siseh, phun tampi in ka hin kan miphun dohthlennak si zong ah kan miphun kan community zong ah cawlcangmi si. Hlei in ṭhangthar mino hna khuaruahnak tu chang tu ka ṭhangthar kan CDF vialte mino tete lawng te an si. Kum 18 in cunglei kum 20, kum 20 le kum 5 hrawng minung lawng te an si. Nunnak tamlak nih an pek. Cucaah cun hi kong zong tuzan ah kan i ruah hna lai. Cun ramdang i ka hin a cawlcang rih lomi mino tam ngai kan um. A hlei in kum 18 in kum 20 le kum 5 hrawng hrim hi cu dohthlennak zong lungfiang lo deng deng phun hna i an um hlah maw te vun ti ding in tam ngai te an um. Cucaah cun hi hna pawl zong hi tuzan ah anih mino he caan saupi CBC mino zong a cawlmi si. Cucaah cun ruahnak tampi a kan cheuh khawh lai i tuzan zong ah hin cucu kanmah lei chanbau ca maw si hmunhma kan pek thiam hna lo ca ma si ti bantuk tete hna zong tuzan ah hin ruahnak a kan cheuh lai. Cun Israel kong zong ka hin a hmuh theihnak kong zeitindah Israel nihin ni an cawlcanghmi kong he pehtlai in amah nih hmuh ning te zong tuzan ah kan ruah lai i kan share kha vun kan tuah piak cio u ti te kha ka hin vun chim ṭhan vun nolh ṭhan ka duhmi si. I cuti si ahcun ka hin amah sinah biachimnak caan kha kan vun pek lai i nangmah na herhmi biatawi chimnak si zong ah thapeknak si zong zei si zong a caan nangmah vun hmang law cu dih cun a dang tete follow up question hna zong kha a karlak tete zong ah kan vun lut lai i khan atu cu sia Pastor Van Thakam nangmah sinah caan kan vun in pek lai. Siseh, Pathawng kai lawm, Pathawng le Rungtlang au thawng ṭuanvo ngeitu hna CDF Hakha CDF Supporting Committee ṭuanvo ngeitu vialte hna nan cungah kai lawm. Um, CDF tlang aunak i i tel hi cuhlan kha cu caan ka han pe kho tuk lo i a dang te an ka sawmnak zong ah hin caan ka van pe kho tuk lo. Sihmanhsehlaw tu hnu ah cun Vai ah caan van pek deuh khi kai tim a hlei in summer hnu ah khan cun caan van pek khi kai tim deuh ve. Tuan deuh zong khan biabiak pa he kan i chawn natein Norway ka tlawn lio hna kha i tong ko. Tuzan lawng hin kan van ti khawh le zeipi khi ka va chim khawh mi um lai lo natein nan hei ka siaherh ve caah a hmurka te thei ve usih, a hmurka te mipi nih thei ve hna seh, kan nau le CDF Hakha zong nih thei ve hna seh ti nan siaherh caah tu bantukin caan nan ka pek mi si. Kai lawm tu ti kha van chim ka duh mi si. I Tuan deuh i Pu Thawng na chimmi ah ka lung hei um ngaimi cu Hakha cu Chin State i kan khualipi a si i Hakha khuapi chung i ummi si hna seh, cucun a peng chung i ummi vialte zong hi ngaingai ti ahcun a ṭhawng ngai i a cawlcang kho dingmi kan si. Chawleh chawhrawlnak lei zongah, fimcawnnak lei zongah, a minung lei zong siseh, a zeilei poah khan hmai a suang bakmi kan si tikah ṭha tein lungthin tak tein nan cawlcangh i a hlei in atu i ṭuanvo ngeitu hna kan u le kan nau le kan pa le kan nu le pawl hi mipi nih nan dirkamh hna cun Hakha CDF hi a ṭhawng cem hmanh khi a si ding khi nan si i Pu Thawng tuan deuh van chimmi te kha te kha van peh ka duh ngai. Tu lio cu a zei si hmanh ah ni nikhat cu atu bantuk te hin tivate bantuk in kan hon luang ti lai i vapi ah van i fun tivapi ah van i ton caan a zat caan khi um te lai. Sihmanhsehlaw atu lio cu kanmah le kan luan khawhnak lam cio kan luan a hauh lio si tikah cu lio ah mah luan khawhnak zawn cio i thazaang rak chuah thiam kha biapi ngai rua ti kha ruahter ngai ve le. Nan thazaang maw aa der sual lai si, nan kut maw dorh sual lai ci a hlei in minung nunnak kong he pehtlaimi thil dawkaw si hi. Building pakhat pi project nganpi kan sa lai, lam kan ser lai timi sawh si lo hi tutan cu minung nunnak kong pinah hmailei caan saupi kan future destination kan ti hmailei kan caan saupi zeitindah tuanbia kan ṭial lai timi kong he ai pehtlaimi si tikah hin Hakha nu le pa hna, u le nau hna, mino hna, daithlan awk nan ṭha bak lo hi aw timi te kha nan theih ciami chung in tlawmpal te thazaang van pek kan duh hna si. Ka zawn ah Pu Thawng le ka Pu Hmung siseh, a dangdang kan far le zong siseh, cun ṭuanvo ngeitu vialte hna zong nan tha chia hlah u, nan chimmi ka si. Tuanbia nih hin kanmah le kan tuanbia hi kanmah te nih kan ṭial cio ko i ni nikhat cu kha tuanbia hon rel a si tikah zeidah kan tuah ti kha kha tuanbia kha kanmah lila kha a ṭialtu ṭuanvo ngeitu kan si ko caah khan cu tuanbia nih zeitindah kan chingchiah te lai timi kha kanmah kut cung ah um ko caah hin si khawh chungin thazaang rak chuah rih ko, rak cawlcang rih ko ti zong kha van chim ta ka duh. Le tutan ah Kawlram kan dirhmun atu hi khoi kum a hung sau cuahmah cang i kan mino hna an dirhmun ka hei cuan ve tikah le an sining ka hei ruah tik cun keimah lila zong hi Kawlram ah college ka dih tiang ka kai, 2007 tiang kha ka si i kum 20 le kum hnih, kum 20 le kum khat ka si tiang ka ti lai cu Kawlram ah tlamtling tein tanghra ka dih, a dih hnu college ka kai i kha lio hrawnghrang i kan rak huammi cu Thasak, bawlung chuih, nungak len, hawi le kom he biasawng tlorh kha ka hrawnghrang i kan rak nuam ngai lio kha rak si i sihmanhsehlaw Pu Thawng nih a van chim bantukin kan dirhmun nih tu ah hi tuanbia nih tu mino hna a van phak hna tikah hin a caan a sau vuahmah i khat le kam ahcun ka thin kai domhmi cu hihi a caan a sau tuk cang tikah hin vei ah kan tha nih a zawh lo sual hnga maw ti khi ka phang ngai. Sihmanhsehlaw keimah ka phanmi lengnak in ni tiang i ṭhawng ngai in nan dir khawhmi kan hmuh hna kan mino pawl hi kan bochan bak hna. An chim lengmang tawnmi tuanbia phun zong, phungthluk phun zong a kalmi cu tar le upa nih hin ral hi an ser i cu ral an sermi ahcun nunnak thisen a liamtu hi mino an si tiah an timi kha a si. Tutan zongah upa a hlei in Min Aung Hlaing le a mithi milang pawl an rianṭuannak ruangah anmah ralkap chung ralhrang chung lila in minung tampi thisen a liam pinah mipi chungin atu a hlei in mino tete hmailei ruahchannak tampi a ngeimi le an no lionak an nonak ṭha tein nuam tein caan a hmang ko dingmi kha thisen nunnak tampi a liam tikah hin makha phungthluk bia upa nih ral an ser, mino nih an nunnak an pek timi hi kan nunnak ah a tling taktak ko te. Kanmah chan chung hrimhrim ah hon tlin tikah tu tan bantuk hin kan miphun Chin miphun chungah mino nih nunnak kan pek hi a um ti hnga maw ti khi a ka ruahter i Kan hnu zong ah khan ka chim vai ah khan vau rong zong ka chimmi cu kei hi kan hmet lio tein pastor Pathian rian ṭuan ti hi ka nu nih a rak ka chimh lengmang mi si tikah hi pakhatnak ah ka rak duh bikmi le ka upat bikmi zong si. Pahnihnak ah ka duh bikmi le ka upat bikmi hna cu ralkap an si tiah ka rak ti tawn. A ruang cu zei ruang dah a si ti cun Johan Thawngṭha ngan 15 13 chungah kan dawt hnga bantukin nannih zultu zong pakhat nih dawt ti cu ahcun mi pakhat nih dawtnak sang bik an khawhmi cu a hawikom caah nunnak pek si tiah a ti. Nunnak pakhat te nan ngeihmi kha nangmah zawn ruat loin na nu na pa, na unau na far le cun hmailei a hong chuak lai ding i hmailei a hong ṭhangthar dingmi hna caah lam sialpiak na duh caah nunnak pakhat te na neihmi te kha na thapmi a si tikah hin cucu dawtnak lak i a sang bik a ngeimi na si ti khi chim ka duhmi si. Cucaah na dirhmun hi ahohmanh nih phaisa tampi pek zong in tuah ngam lomi nangmah lungchung hrimhrim ah cu bantuk dawtnak ai sem ve caah thil dang thim dingmi tampi na nei ko lai natein mah cu lam cu nai thimmi si cah hin upatnak kan in pek hna. Zeitindah nan nunnak lo lai kan thei lo mi zeimaw nan hawikom tampi nih an nunnak an pek cang. Zeitiang dah kan pek lai kan hngal lo. Kannih ramdang ṭhumi nih hiti ti cabuai cung i ṭhut i chim cu a fawi ngai natein nannih nifatin te zan fatin te meithal le kuanfang lakah tu bantuk dirhmun khua nan sak tikah hin nan harnak tampi um ko lai sihmanhsehlaw nan dirhmun hi a sunglawi taktakmi duh ding taktakmi asinain mi tampi nih kan banh ngam lomi dirhmun khi nan kan dirpiak caah hin upatnak kan in pek bak ko hna ti ka chim ka duh. Cu ve rualrual in pakhat te van tenh ka duhmi cu a caan caan tete ah thil pakhat pahnih te vai ah hawi le kom sin tete in kan theih pah tawnmi ralkap kan tlak tikah i dirhmun in hriam kan tlaih tikah kan lungthin ah khin zei bantuk lungput taktak dah kan tlaih timi atu kan hawi kan kom kan u kan nau cun tefa vai ah hmailei chanthar a hong chuakmi hna caah i ai dawhmi a tluangmi a ṭhami hmunhma serpiak kan duh hna caah maw a si asiloah thil dang ruang ah dah a si timi kha cu ruah ngai hau rua te ka ruat i cu thil dang ruang ah a si sual si ahcun hriam na tlaihnak ah hin zei thil kan tuah hmanh ah i biatak a hau cu kan theih dih mi si cun dingrep sikan zong kan neih a hau ti kha kan theih dih mi si cu ahcun na na dirhmun hi kan upat na kan pek ciami a si pinah cu dirhmun na dirnak ahcun teh nangmah zong teh zumh awk tlak tein na dir ve maw lungthin tak tein na dir ve maw thlacam bu tein na dir ve maw na hawi na kom he nangmah cung i nawl ngeitu hna he te i rem tein cun tinhmi te na nei maw timi bantuk te zong kha thazaang van pek chih zong cu kan duh ve ko hna i a zei si hmanh ah thlacamnak in kan in dirkamh hna. Hi dirhmun hi zeitiang dah kan phak lai kan hngal lo. Pathian lawng hngalhmi si sihmanhsehlaw cu lamthluan chungah nan tha a der sual nak hnga lo vai ah kha cu thla kan in campiak peng ko hna timi te kha tawi tein van chim ta ka duhmi si. Siselaw kan i lawm tuk siavan kan i lawm tuk. I pakhat te tu lio hrawng i a vun lar ngaimi Israel kong he pehtlai lei khan vun i hal tuah usala ti ka duh ngai i ka sia zong herh ngai te hlei in ka hin kan pastor te nan si tikah Israel kong hi cu kan sia te kan pastor te nih hin nan kan chimh ngai ngai mi se cun Laimi zong nih biaknak lei thlarau lei ah cun i cawn awk ngai ngai mi cun vawlei lei ram hruainak a si zongah i ṭhithruainak a si zongah khin zeimawzat i kan Bible cu chung ah khin um si ko. I tulio Israel tonbia cu kan zapi kan theih dih mi si. I a pakhatnak ah na hmuh ning te vun kan chim hnek tuah law ti ka duhmi cu nihin an tukmi ral hi atu bantukin Israel ral hi a sau ngai cangmi si. Hi hi an pawngkam hin ral nih an kulh hna ti ka hin mu. I an i kap lengmang ko nihin ni tiang he i mah zong hi zeitindah an karlak ah daihnak a um khawh lai ti kha cu vawleipi nih cun ti cio cu si. Asinain daihnak ngaingai hi aho nih khin dah va tlangtlak awk ṭha dingmi dirhmun hin an um maw ti bantuk hna hi a ka ruahter ngai ṭheo. I tahchunhnak ah atu bantuk i naite bantuk i vai khi zei kan ti lai Hamas pawl mi tuah to hi na kha cu men zei men cohlan awk a ṭha lo te ka ruah mi se keimah an lei dirhmun ka si tel tikah cun atu amah zong nih a vun kah ve ṭhan hna tikah minung tam lak nunnak a vun liam ṭhan tikah khat lei kam in ruah hau mi dirhmun cu vun si ṭhan ve ti bantuk hna si tikah na hmuh ning te vun kan chim hnek tuah law hi Israel tonbia Bible in aa thawkmi tonbia na umtu ning zong an si lai i na hmuh ning te vun kan chim hnek tuah law zeiti tuah hin dah hi hna pahnih hi a ṭhat bik hnga ti zong va si ko seh law cun a hei peh chih awkah Laimi tampi nih hin Israel hi kan i tahchunh ngai na tiin atu ni hin kan dohthlennak ah hin cun an kan tei ngai tiah ka ruah mi si keimah ka hmuh ning ahcun tampi an kan tei khi a hmet kan hmet le kan ngan khi cu vum ri ko salam mu a biapi ka ruah mi cu an thinlung put khi ka chim duh bia i atu dohthlennak bak vun chuah khin biatak tein an nih khi cu khi IDF an timi Israel Defense Force an ti ve hna mi biatak bak ramdang in an tlung i ting hnih thum hna an phan ti bantuk kha chim cio mi cu si ko cucaah khi an ram hna khi tluk tiang rian an ṭuan mi mino thinlung put an mipi thinlung put ram ven duhnak ram dawtnak thinlung put te hna an ngeih mi zawn ah hin cun an kan tei ngai ngai tiah ka hmuh ning si i cu te zong cu ta vai ah khi nangmah nih zei dah zei ca dah hihi hna thinlung put hi an ngeih khawh ning a si kan miphun nih tah zeidah atu lio an tonmi kong ah hin zeidah kan i cawn ve awk si ti te hna lei zong ah khin vun kan lanh piak chih te lo ti ka duh i tu cu nangmah caan vun in pe ṭhan ning lo mah te kong he pehtlai in. Siapa vun lu hlan ah Pu Thawng keimah ka van i ten ta lai. Siapa kha a technical lei kha tlawmpal te issue men nang tu na accept rak tuah piak kho law a form in rak lut chap ṭhan lai i mah a rak lu lio ahcun farfar nih fungkhatnak hla vun sak ding kan vun in sawm. Oh, siseh, siseh, ṭha tuk Pu Phong. Aw, Pu Phung caan a ka pek i kaa lawm tuk. Ka sak hnga dingmi hla hi Nang zun ngai ah timi hla si lai. Farfar na aw kan thei lo. Aw, caan Okay. ka pek. A thang cang maw? Seh. Thang cang ṭha sang. Caan nan ka pek i kaa lawm tuk. Nang zun ngai ah timi hla kha si lai. Music khat tlawm te vun than tal deuh hmanh par. Vairang ta cun ruangah hin maw dawt khun nang he kan ṭianfa hi ka hram riangmang tintling cungah nang zun ngai ah tluang dang in ne ka hram zungzal Dawhcia par bang ka uaifa hi tuar har khun e. Na zun a cham kei siang tang ah ka hram tawn maw nu lo va bang dang hram fa hi maw zeitin hen Kan dang hram lai kai nawl kho lo nang he then hi sianu va tang an then hna bang ka tuar kho lo kan lennak tlang ni bur kai lai ka ruah zawn ah Nau bang ka ṭap, ka thin mei bang an lin tawn ee. Ne zun khir tal um te hnga maw? Ti lawng kai naw. Tuan zong zuam lo ka hram riangmang. Tin tling cungah. thiam ning law nitin zan tiang dawtmi sinah ka zuang tawn hnga vawlei dong tiang. Tlang cung pharpa ummi te bang ka uai fa hi nang zun ngai ah vun ruat ve hmanh ka tuar ko e. Kan ṭhatnak caan cung Pathian nih kan bawm hram seh. Samthlai rem te nang zun ngei ah ka hram zungzal. Kan lennak tlang nih bor kai lai kan ruah zawn ah Nau bang ka ṭap ka thin mei bang an lin tawn ee. Ne zun khir tal um te hnga maw ti lawng ka naw. Ṭuan zong zuam lo ka hram riangmang. Tin tling cungah. Ka lawm. Siseh far kan i lawm kan i lawm. I tunai kha ka hin siavan kha computer a vun tla vai a vun tlamtlin deuh lo ca khan tu kha phone a vun thlen ca khan a si hla vun kan vai hlasak kan vun sawm kha si. Tu cu khan siavan kha caan kan vun pek lai i amah nih tunai i kan biahalmi Israel kong le kha a vun kan chimhnak caan si rih lai. Siavan nangmah sin caan kan i pek. Siseh, ka aw van fiang maw? Fiang fiang. Okay. Uh, farfar cu ah ziah ma khan aw that tuk tung. Na hlasak mi zong kha uh, thong hnih panga paruk pasarih hrawnghrang i college kan rak kal i hrawnghrang na van ka theihter. Vai ah na aw tha bak. Tha tak si kan i lawm tuk ti kha van chim ta ka duh sau nawn pi van sa lo van ngaih bak ka duh na tein. Ah siseh. Um, atu ah Pu Thawng nih van kan halmi atu lio vawleipi zong nih uh, ral van thawh le cangka in ka thinphanmi ummi cu zeidah a si ti ahcun Kawlram hi international uh, nih attention a kan thlau chin lengmang ti ka phan cemmi ka si. Cu lio ahcun uh, hi Min Aung Hlaing le uh, a nau le pawl le pawngkam Russia hrawnghrang nih hin caan ṭha i lak in uh, an van kan ṭhuat chin lengmang lai ti khi si lo si lo ning ti khi ka phan ngaimi ka si lai. Sihmanhsehlaw Israel kong in atu na van chimmi a hlei in kanmah Laimi zong kan si pinah vawleicung i Khrihfa ai timi nih hin Israel kong hi kan lung ah a lut ngaimi si. A ruang cu Bible ca kan zoh tikah Israel miphun chungin Messiah zong a chuak i Israel miphun cu Pathian nih a thimmi hna zong an si tikah timi khan a ra i atu lio an buainak kong hin van kal colh ko sih law hi an buainak ah a hrampi bikmi cu vawlei kong ah hin si tiah keimah cun ka hmuh. Hi an umnak vawlei hi anmah Palestinian Arab pawl nih kanmah ta a si tiah timi zumhnak in an kan rolh, an kan thawl timi zumhnak in atu dirhmun khi an tuah vemi a si pinah anmah Jew miphun pawl nih le si hlah Abram thawk in a hlei in Joshua nih a rak BC 1400 hrawnghrang rak luh hnawh hna i kha hnu in duhsah tein an hon lakmi vawlei a si ve caah kan pipu hna vawlei bak a si ve ko timi lungput te kanmah vawlei ti cio kha a si tikah cu cun a hung chuakmi a si. Le a tuanbia tlawmpal te van chim ta ning law na theih bantukin empire pawl nih Persian Babylon cucun Persian cucun Greek cucun Roman Empire kan van kal si law Roman Empire nih hin Jew BC 160 hrawnghrang khan Jew miphun a rak uktu hna hi Hasmonean dynasty ti an rak ti hna i Hasmonean uknak tangah an rak kal i cu lila zong cu hnu ahcun Rome nih a hun lak tikah a karlak te ah tapung an hun tho i a hnu ahcun nan theih bantukin AD 70 ah Jerusalem khuapi zong kha rak hrawh dih cikcek a si. A hnu ahcun Rome nih takhan a hei lak dih hnu ah khan khi hmunhma khi historian cheukhat nih cun khi an umnak vawlei khi neknak in Palestine tiah an sak. A ruang cu Israel miphun tuanbia kan zoh tikah an ral ngan bikmi hi Philistine an si caah khan cu he an hei neknak hna in maw kha min kha an pekmi a si tiah an ti. Le cucu si i a hung si ko rua ti ka ruahnak cu atu Arab Muslim pawl nih hi vawlei kan vawlei tiah an ti nain a fiang komi cu nan theih bantukin Muslim biaknak cu AD paruk pasarih sorry AD zaruk zasarih hrawnghrang lawng in 6 7th century hrawnghrang lawng rak chuakmi si tikah kha hlan vialte a rak ummi kha anmah Jew miphun kha an si i kha caah khan aho ta dah a si timi phundang cu a vulei ho ta dah a si timi kha i el ah khan cun i el peng ding khan um. Le van pial ta kan umnak America ram zong ah hin a cheukhat nih American Indian pawl vawlei si tiah an ti. Okay, a si ahcun American Indian pawl zong ahcun a phunphun in khi Myo Suh tein ka ti lai cu an rak um hna i Cherokee timi Apache timi bantukin a phunphun rak um hna i cu zong ahcun a ngan deuhmi nih khan hme deuhmi kha rak tuk rak tei i an vawlei kha rak lak piak a hei si ve cio ko caah khan tahchunhnak miphun hme tein phun 20 30 rak um hna cu cun a ngan deuhmi nih khan an vawlei kha a hme deuhmi vawlei kha rak tuk in rak lak piakmi hna an si tikah Columbus Christopher Columbus nih a rak lakmi le a rak hmuhmi vawlei le colonizer colonizer an rak tuahmi vawlei hi teh cuti si ahcun kha American Indian vawlei nan ti si si ahcun mizei myo su vawlei kha dah a si ti zong ah biahalnak an tuah i aho ta hlei kha ti awk ṭha lo cucaah ai teimi paoh vawlei kha si dawh bik khi a si ko ti kha an hei timi kha si. Le a neitu sinah pek ṭhan ding si ahcun aho ta kha dah si American pawl ka sorry European pawl an rak rat ṭhan i kha tribe tete Indian tribe tete i a hme deuh ta te kha si lai ta nak kan Indiana hna hi a rak neitu hna ta Cherokee hna si law mah kha na kha ta nak Apache pawl nih an van tuk hna i an van tei hna tikah Apache ta kha ai cang hna kha Cuti cun Indiana vawlei hi aho vawlei dah a si hnga tiah ti tikah kha original a rak nei deuh hmasa tu kham an si asiloah a hnu i hong tei hna i hi vawlei a la cu dah a si lai ti kha van i ruah ding kha um hnga i cu ve bantuk cun atu Palestinian vawlei a hlei Gaza cun Israel zong kha va si ko seh law cun Jordan cun khat lei kam ah Lebanon cun Syria cun Egypt lei kam zong khi va si ko seh law khika zawn hmunhma te khi aho ta dah a si timi nih khin hi uh, problem hi a chuahpi rua tiah ka ruat ngai. Atu lolo se ah hin atu lio te ah hin cun Israel khi million pakua million pahra dengmang si an zapi tein mu population million pahra dengmang si i cu ahcun uh, sawm sawm sri leng kai deuh hi anmah Jew miphun ti ai timi kha atu hi an mi ka si. Cu chung zong ahcun kan van fiannak a cheukhat nih kan thei lo sual ti ka ruat mi cu khi chung ah khan 20% leng bak hi Arab mi minung an um cu. An um i anmah Jew miphun lakah he chati an cawlcang ve ko e. Ngaingai ti cun kan hnu te zong ah anmah Israel mi Israel ram i Supreme Court bak ah Arab mi pa an hei thim ko. Cun uh, politics zong an vai cuh ko. Sihmanhsehlaw Arab nih an pennak vawlei ahcun Israel Jew pakhat zong kha an vai cuh kho hlei ve lo. Kate khan ka hei chim duh cu Israel hi kate te khan uh, a um ṭimi an si ko natein hika zawn i uh, Gaza i thong hnih paruk i thimnak i uh, Gaza mah Palestinian pawl nih uh, Hamas an van thim hna hnu khan biatak tein Hamas nih ai tinhmi le cucun Hamas ṭha tein Hamas hi sponsor a tuah biktu cu Iran kha si ko. Iran cu nan theih bantukin vawleicung ai zuam bikmi cu Israel miphun hi hi vawleicung in a ci hmih hna ding, hlohthlau hna ding timi kha a si. Iran cu uh, chanhlun Bible bian kal cun hi Persia miphun cu an si. Le Persia miphun cu Israel miphun a rak rem lotu le a rak teitu le sal a rak hruaitu hna kha an si caah khan ni tiang zong hi cu Persia a simi Iran zong nih Israel miphun hi hloh ai tim peng i khakha Hamas ti bantuk cun Lebanon lei ah Hezbollah ti bantuk pawl kha nihin ni tiang hi sponsor a tuah peng hna i anmah hmang kan hei tiah tuk le doh le vei kha si atu ah thong hi paruk in kha hmun hma nak lak le cangka in Palestinian ṭhanchonak hnga ding ca phaisa rak lutmi vialte kha anmah nih rak tlaih dih i cu ni thawk in sizung i a tanglei paohpaoh siseh siang a tanglei paohpaoh ah khan tunnel kua kha an rak tuah dih i Israel miphun Israel cozah rak tuknak hnga ding ca kha vialte kha an rak i tim lam an rak i tim lam i cuticun duhsah tein an hun i tukmi kha a si. Le cucu hlan tlawmpal te van kir ṭhan ta ning law nan theih dih bantukin atu lio hrawnghrang zongah Facebook ka zoh tikah tlawmpal te cu hlan nak i Facebook tiah a dangdang ti zong ka zoh tikah cu hlan nak i tutan an buainak ka lau deuh ngaimi cu atu lio ah hin biatak tein Israel miphun huatnak le dohnak hi a hung tam ngaingai. Palestinian dirkamnak hi biatak tein a hung karh i Israel miphun hon dohnak hi a hung tam ngaingai. Kanmah US zong ah hin A tam ngaingai. Siang lak siang te zong a hon lang ngaingai. Nin chun zong kha kanmah Indianapolis zong ah khan khuapi chungah te khan Israel Palestinian dirkamtu nih khan duhlonak an langhter i kha te khan si. Jew miphun hi pakhatnak ah biaknak lei mit in kei ka ṭanh hna lo. Biaknak lei mit in ka ṭanh hna lonak a ruang cu Pathian nih Israel miphun a thim hna tiah kan timi hi zeitiang khi dah a si i Jesuh Khrih a hon chuah i a hon hrin hnu i a hon thih hnu i Khrihfabu a dir hnu ah hin teh Jew miphun Israel miphun kan timi Pathian nih a thimmi hna te an si peng ti maw, asiloah Israel tiah kan timi taktak hi Jesuh Khrih tu kha a si i Jesuh Khrih nih Israel thar a hun dirhmi Khrihfabu tiah kan timi anmah Jew miphun he Gentile miphun he hmunkhat te kan umnak tu hi dah a si deuh, miphun a kal ti maw timi kha kei ka kalpi caah khan Israel miphun hi Pathian nih a thim hna tiah ka dirkamhmi ka si. Sihmanhsehlaw miphun an sinak in miphun an sinak in hi anmah le an nunnak an humhimnak cu an i dirkamh awk si ti tu khin kei ka zoh mi hna ka si ko. American ram tu ah hin evangelical pawl nih hin Jew miphun pawl biatak tein kan dirpi hna i kan dirpi hna ruang zong cu Pathian nih a thim hna caah a si. Nihin ni tiang zong a thim rih peng ko hna caah hin kan dirkamh bak hna hau ti kha zapi nih cun kalpi deuhmi khi si. Khakha cu theology khin a va kalmi si i Pathian nih zeitiang dah thim Israel miphun a thimmi hna hi zeitiang ca khi dah a si. Jesuh Khrih a chuah hlan a chuah tiang maw, a chuah hnu tiang maw, caan dongh tiang maw ti kha theology khin va kal hau ngai kha cu hei chia ko sila. Kei nih ka dirhmun ahcun, keimah ruahnak a si ko caah khan, kei ka dirhmun ahcun Israel miphun hi an miphun sinak dirpi ka duh hna. A ruang cu hrem pengmi miphun an si. Cun tuk le den le namnet pengmi miphun an si. Anmah Rom cozah zong nih takhan rak tuk rak denmi dirhmun an si. Cun a hlei in zeiruang ah dah huat an rak ton khun ti si ahcun AD 312 hrawnghrang in Rom cozah zong kha Khrihfa biaknak bantukin Constantine nih a van ṭhen hnu zongah khan zei bantuk dah Khrihfa mi zong nih Jew miphun cungah kan rak huatnak hna a hung langh ṭhan ti si ahcun Jew miphun hi Jesuh a thattu a si tiah an rak ti hna caah khan biatak tein Jew miphun an rak huat hna. Ca Jew miphun i an fian khawh nakhnga ding caah lukhuh ti bantuk an keng ah ṭazeih ti bantuk zong an rak benh hna i Jew miphun an si cun hrial ding timi khi an rak si. An tuanbia zoh tikah cun Europe ah zeidah a cang timi kan theih dih. A hlei in Europe ram ah Europe ram cu Khrihfa ram deuh a rak si tikah makha kan Bawipa Jesuh a thattu timi in an rak fuat ngai. Kanmah Protestant i kan pa bik a simi Martin Luther hmanh hi an chim ngaimi cu Jew a hua ngaimi si tiah an ti. Amah hi Jew hua ngaimi si tiah an ti. A catialmi pawl an zoh tikah le kei nih direct in ka va rel lo caah khan a ruah ka thei sihmanhsehlaw cuticun an timi pa kha si. Le kha Khrihfa mit zong in rak huat an tong. Cu nan theih dih bantukin thongkhat le zakua 39 biatak tein Hitler nih Jew miphun pawl zoh hna tikah Europe ram ah hun ṭhancho ngaimi cun a hlei in bank system, banking system vialte kha anmah kutcung deuh a si. Mi phaisa cawihtu an si. An hei zoh lengmang an rum thluahmah tikah huat a rak huat ngaingai hna caah khan million 6 tiang zong kha thahmi le ṭha tein tuak lo vawleicung miphun ah voikhat bak ah million 6 bak thah timi a tong balmi anmah miphun lawnglawng an si lai. Cucu an tonmi si. Cu ahcun atu hika cu nih atu Israel ram zong ah hin mi tampi an rak zaam i thongkal le 917 ah Kaleo Britain i hruaitu pa zong nih a rak kap hna i kha vawlei kha rak pek in atu Palestinian he rak cheu in sihmanhsehlaw caan a hun rauh deuh tikah Palestinian zong nih an duh lo. Jew pawl zong nih an duh lo. An hnu cun thongkal 967 in ral an hun chuak. Kha hnu kan duhsah tein ral an hun chuak i ral an chuah fate kha le Israel Israel nih a tei peng hna tikah khan duhsah tein a hmunhma kha van kauh chin lengmang. A hmunhma kauhnak poah khan Israel nih khan a minung kha a chiah chin lengmang ve hna. Cucun ramdang minung pawl zong kha ramdang i kalmi zong an rak pem tikah settlement kha a hon tuah lengmang hna tikah duhsah tein duhsah tein hnu ahcun an pawngkam hrawnghrang i Arab Muslim pawl nih an zoh lengmang tikah tin cun si kho lo tiah an ti i atu bantuk dirhmun i an hun phakmi khi si ko ti khi ka ruat ngai. Cu lakmah cun a hleice in atu ah biatak te Israel miphun cithloh ai timtu Iran he biatak tein a cawlcangmi a hnulei in a cawlcangmi si. Jordan te Egypt te tu hi a thi te cawl zong cawlcang ve ko lai natein rian tuk in an cawl lo. Cu ahcun an lungput kong na van chimmi te he pehtlai in an lungput ah duh a nung tuk cu mak kha si. An tuanbia an zoh. Hrem peng miphun an si. Rak nek peng miphun an si. Hitler nih voi tamlak te thlahmi miphun an si tikah kha bantuk dirhmun kha zeitik hmanh ah kan phan ṭhan ti lo ti kha biakhiahnak a neimi an si. Cucaah hi hnu cu phundang cu a kan nekmi, a kan tihram in cun kan leh bak ve cang lai timi kha bantuk i rak thah sawsawhmi dirhmun kha cu kan dir hrimhrim ti lo. Atu a hlei in Benjamin Netanyahu khi a lungput khi mah bak khi si. Nekmi si ṭhan le kha bantuk dirhmun i kir ṭhan a duh bak lomi si tutan zongah fak ngai minung thongkhat le zali voi khat thah bak an van thah hna tikah khan war ti bakin ral kan tho ti bakah vawleipi theih in a thanh colh i biatak tein cunglei in siseh tu le bang cun biatak tein ke zong in hon luh hnawh hna i tutan ah hin Hamas hi a ci kan hloh hrimhrim hna lo ahcun timi lungput he a van luh hnawh hna tikah ramdang i siangkai rami te cucun anmah Jew miphun thisen a neimi te zong minung tampi an hung tlung i hi dirhmun hi kannih zong kan i tel ve hauh ko ṭung tiah an hun ti i atu i an hun tuk cuahmah mi hi si. Le zei dirhmun dah kan phak te lai ti cu a fiang pah ko mi cu tutan ahcun Israel nih hin fawi ba cun a ngol lai lo. A ngol lai lo i a luh hnawh thluahmah ko lai caah hin hi ah hin lenglang in nan theih bantukin Tuluk le Russia nih hin lenglang in vai ah atu ahcun lenglang cun an dirkamh rih lai hna lai lo nain atu te an dirkamh peng hna Palestinian he le kha ca khatlei kam ah an dirkamh te lai cun US zong nih cun Israel cu a hei dirkamh peng fawn mi a si tikah le Britain zong nih a dirkamh peng mi a si tikah hi hi caan sau a rauh ahcun midang dang zong duh zong duh zong a van i tel hau ti lai i ralpi pathumnak tiang zong hi hika hin a chuak te ko hnga lo maw ti kha aho paoh nih rak ruah cio mi ka si. Ukraine le Russia nak nakin hi Israel le Hamas pawl i dohnak nih hin ralpi pathumnak a chuah dingmi kha a neihter deuh tiah an ti. Cucu nan theih bantukin zeiruangah a donghnak ah hon an hon lak ṭhan lengmang mi cu miphun i dohnak pin hmanh ah khin biaknak dohnak phunphai an rak ruah cang tikah Muslim le Khrihfa le Jew an i do ti bantukin ruah a hon si tikah ramkip i Muslim zong nih Arab an si ruang theng ah si loin Muslim an sinak in an hun dirkamh hna tikah hihi zei dirhmun dah kan phak te hnga ti khi a ka ruahter ngai. Le Laimi nih an dirhmun hi Israel miphun dirhmun hi kan i lak tawn rua tiah na van timi zawn te ah khan kei zong ka fian tuk lomi cu a zei khi dah kan i lak timi kha miphun an dawtnak lungthin khi maw an i lakmi si asilo an nunphung le ah an ca an kilkamh ning khi dah si asilo atu bantuk i raltuknak ah ralṭha ngai i an kalmi khi dah si ti khi ka fiang tuk lo. Sihmanhsehlaw keimah tu nih Israel miphun hi lo hna sih ti ka duhmi cu zeitik hmanh ah annih cu an phaknak hmunhma paoh ah an miphun sinak thlau lo dingin an cawnpiak hna le khoika ram an phak paoh ah miphun dawtnak fek tein an neih peng dingmi an cawnpiak hna le tu bantuk i ramdang ah khuasa hmanh hna seh, ramdang ah ṭhang hmanh hna seh, an tlun hnawh bak hna i an nunnak pek tiang in an cawlcanghmi tu hi cu i cawn ahcun i cawn phu bak si tiah kei zong ka ruat i tu tiang ah cucu cu ahcun kan lo hna maw ti ahcun minung pazit ah ramdang mi mino Laitlang ah kan tlung i hriam kan tai i kan miphun kan unau hna caah kan nunnak kan pek i siloah cucu sim hlah, kan caan kan chawva te zeizat kan pek timi tu nih khin kan lawh hna maw lawh lo timi cu khi zawn ah khan a lang ko rua ti khi van chim ka duh le Pu Van hna nih Pu Fung hna nih cu chung tu ah nan hal duhmi hna maw, nan comment duhmi hna maw cun tam deuh van chim awk ka theih men lai. Siseh, kan i lawm, na chimmi a ṭha, a ṭha taktak si, vai ah biapi ngai. I pakhat te vun kal hnek chunh tuah law vai cu tuan na chim zong cu na vun chim pah rua te ka ruah. Daihnak hi cu a tuan deuh kan chim bantuk khan ral ti i tuk peng i hi ti kal peng hi cu a si kho lo ti kha cu zapi vawleipi zong nih an hmuhmi si. Cun tuan deuh na vun chimmi chung zong vawleipi a thinphangmi cu, a thinphang bikmi cu hihi ral hi biaknak ral ah cang kho timi kha mu. I biaknak ral ah can ahcun vawlei cung i biaknak ral ah can mi hi khi mei hmih har taktak bik mi, foi le bai i thulh har bik mi hi biaknak ral hi si. Cucaah cun atu America zong hi tuan deuh ah khan cun Israel ka ṭanpi a ti kau bu hmanh ah khan Palestine minung kong kha a ruat a chim peng chih ṭhiamṭhiam. Tu tiang zong hin bawmhnak kong hei ti bantuk le zei dangdang kong zong kha hei chim chih peng. Cun khatlei kam zong in Hamas zong nih cun atu tiang a minung ca thlah ve rih hna lo cu mu. Minung a hna thlah duh ve bak rih hna lo tikah tamlak cu vai an inn lan lo rawk dih cang, minung zong cu thong tamlak an thi cang nain tu tiang te zong cu thlah cu hei tim rih hna lo cu si ko. I daihnak ngaingai hi cu a chuah cu hau ti cu kan ruah dih nan ruah dih cio ko lai ti ka zumh. Hi tin cun thil a kal kho lo. I nangman a hmuh ning vun chim nek tuah law hi hi zawn hi daihnak chuah khawhnak ding ca hin hi hna pahnih hi khi a chung ah ummi cu biaknak ral phun cu si ko i khi Arab a pawngkam ram vialte khi Arab ram lawng tein si tikah kan bawm lo an ti zong ah khin a chung cun an ṭanpinak khi cu zei kan ti lai thil tampi um ko ti tu khi cu fian awk a vung ṭha mi si i hi zawn hi kanmah US ram mi hi a biapi ngai mi cu kan si. US ram i vai ah kan party ṭhawng deuh pawl hi maw an kai i biatak deuh tein an vai a vun tlak tlak hna hauh lai maw si-lo ah anmah pahnih i rem ko tiah cabawi cu cabawi cu an phan fawi le bai an phan lai lo. Hamas zong nih ve lo cun phan ve lai lo. Mah caah cun na ruahnak te vun kan chim nak ṭhan tuah law zeiti ti an daih bik kha timi te kha. A ṭha tuk. Cabuai cung i daihnak hi cu voi tam lak te 1990 zongah khan Bill Clinton hruainak in an rak tuah. Cun George Bush, W. Bush hruainak zong khan an rak tuah i cu ahcun Israel zong nih khan zeimawzat cu a sunghmi zong kha ko si a lak ciami vawlei zong kha pek bak an daihnak ding ahcun tiah a rak ti natein kha zong kha kan chim bantukin a hnu ahcun an duh thotho lo i a za timi lungput kha an neih khawh lo caah Israel zong nih cun zeimawzat tiang lawng kha no a soh khawh ve caah khan kha hi atu dirhmun hi an phaknak kha si. Cucun vai ah American kong pehtlai in na ti na cha le American ah hin party nganpi pahnih kan um i Republican le Democrat kan um i Democrat lei ah khin Democratic Party lei ah khin annih khi cu biaknak le miphun zong a van i cawh ngaimi an si tikah biatak tein Palestinian a dirpimi an um pah ngai. Le hi kong ah hin uh, neutral tahchunhnak ah kan hnu ah Norway ka tlawng i uh, an i tuk bak kha si i anmah Norway ummi kan naule pawl ka hal hna i nan nih Norway hi hi ral ah hin Palestinian lei man ṭan Israel lei ah tiah ka ti hna le an kan timi cu no uh, Palestinian lei an ṭang an ti. Sinain zeiruang dah fakpi in an chim ngam lo ti cun Israel he uh, economy lei in i pehtlaihnak an neih caah khan an chim ngam lo ti. Na belte an lung chung cun Palestinian lei an ṭang e tiah an ti. A ruang cu anmah Norway ram i uh, khi thimnak uknak ah uk thimnak lei ah khin anmah Muslim kan minung tampi hmunhma an ngeih cang tikah uh, vai ah an ram i policy zong kha tampi an thlen khawh. Cu bantuk in US zong ah cu bantuk Palestinian a ṭanhmi minung tampi kha vai ah hmunhma le aw-an an ngeih cang tikah khan an i harh ngaingai lai. Le tahchunhnak ah a fiang ngam cu hmaikum tiang hi ral hi a kal ko ahcun hmaikum thimnak i a hon chuakmi nih hin tampi lai a rel lai. Le tahchunhnak ah Republican lei hi a tlangpi in uh, tuanbia zong kan zoh tikah annih hi Jew miphun he dirkamhtu an si. Le tu ka ti bantuk Republican cu a tlangpi in evangelical ti ai timi Khrihfa an si caah cu evangelical nih cun Jew miphun an dirpinak a ruang cu tuan deuh ka chimmi Pathian nih a thimmi hna miphun an si caah kan dirpi hrimhrim hna a hau. Jerusalem a daihnak caah thla kan campiak hna a hau timi idea kha a lut ngai rih. Kha caah khan uh, Republican lei nih hin cun biatak tein an dirkamh peng ko hna. Ni te zong khan mah Republican lawmaker pakhat nih uh, vei ah Palestinian a ṭanhmi uh, vei ah khi ramdang rianṭuanmi pawl ve kha cu a herh ahcun visa zong kan chuh hna lai kan tlunter hna ti tiang kha uh, ṭhihphoihnak kha a tuah i le kei chim duhmi cu atu lio ah kan pu President uh, Joe Biden zong hi uh, kei cu ka van upat ngai. Sihmanhsehlaw na ti bantukin humanitarian aid kha Gaza kan luhpi a hau tiah a timi kha Gaza i a hei phak tikah Gaza i nawlngeitu cu Hamas kha an si ko caah Hamas kut cung a phak si ahcun kha phaisa a million kan hnu palh lo ahcun million 20 ti rua dah ka ti. Kha hrawnghrang vialte kha hriamnam ah ai cang te ko dingmi kha a fiang ngaingai ko. Cun cheukhat zong sin an vei ah an chim pahmi kan hnu te zong i Iran he deal an tuahmi billion paruk kan hun pek hna tlawmpal ah bak ah khan oh, sorry vei khen mu kanmah American thongtla mi an tlaihmi hna le thongtla mi hna le phaisa thlennak an tuahmi kha khawh tlawmpal bak khan hi ral hi a hong chuah tikah hin kha Iran sin i American dollar tampi a phanmi i a theitlai a si ko ti kha mi zeimaw nih cun an tungtatmi si caah hin keimah duh ahcun kan pu hi President Biden hi van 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 fek deuh si nak van fek deuh si law ka duh ngai. Hin nak van fek deuh si law uh, ralṭha deuh law in fianghlang deuh law in van ti selaw kan hnu te le bang cun theih bantukin uh, amah Israel miphun zong kha ceasefire nan tuah lai ti kha a ti hna tikah Benjamin Netanyahu zong nih khan uh, a duh lo uh, ceasefire kan tuah kho lo ti kha hon timi kha si. Uh, mah kha dirhmun a si tikah khan keimah duh ahcun uh, American nih fek deuh i uh, Israel lei a ṭan lawlaw lo ahcun le nai ti zongah ca pakhat ka hei ṭialmi uh, ve ah hi Hamas hi uh, a hram i an bongh lawlaw hna lo ahcun uh, cabuai cung i kan ṭhu ṭhan lai ti khi cu uh, tuanbia kan zoh tikah ka chim bantukin uh, voi tampi an rak i zuam cang i uh, uknak zong tiang tiang kan i ṭhen lai, vawlei zong tiang tiang kan i ṭhen ṭhan lai, hi dirhmun kan phan lai uh, timi an rak ceihmi vialte kha a hnu lila ahcun khatlei Palestinian nih khan uh, an phauh ṭhan lengmang tikah khan Israel miphun zong an duh ti lai ka zum lem lo titan cun le Hamas kha lak law Gaza zong kha lak ṭhan law ti kha an i timhmi si ko lai ti khi a fiang ngaimi si. Le uh, cucu cu Benjamin Netanyahu zong nih hin ai tinhmi hi si dawh bik a si tiah ka ruat i ca tutan daihnak kan hei phak khawh dingmi ka hei ruahmi ahcun Hamas a hram i an hei bongh lawnglawng ah khin daihnak uh, kan pu uh, Donald Trump nih hei a rak chim tawnmi uh, peace through strength tiah timi kha uh, vawleipi a daih khawhnak hnga cun kan ṭhawnnak kan kan ṭhawnnak kan hman hau uh, tiah a timi kha a si ko. Atu tan ke Benjamin Netanyahu zong nih khin kan tei lolo hna lawng lawng ah hin uh, daihnak taktak khi kan phan kho lai ti khi uh, a kalpi mi si ko ti khi kei kei purhdah pah tikah khin uh, zei si hmanh ah uh, khatlei khatlei an i tei lo ah khan cun uh, kan i din ṭhan lai i an i din ṭhan lai i cu hlan bantukin cabuai cung ah ṭhu ṭhan lai i uh, international community nih an tlang tlak ṭhan hna lai i US hruainak in maw uh, cu hlan bantukin uh, George Bush nih a hruai hna lio bantuk, Bill Clinton nih a hruai hna lio bantuk in uh, cabuai cungah an rak ṭhu ṭhan lai timi kha cu uh, khi mang bantuk ah a cang cang te ka ruat i uh, a fiang komi cu kan hmaikum kan president thimnak in tampi lai a rel te lai ti khi khi tiang i khi tiang kha cu a daih lai ka zumh ko i Hamas zong cu a hnulei in Iran bak nih ṭha tuk in a dirkamh ve mi si tikah cun a pawngkam Arab ram zong nih kan hei thei lo nak tein an hei dirkamh ko lai ti a fiang ko caah hin cuti men mai cun a sung kho ve bal lai lo i cu anmah Israel miphun zong cuti men mai cun fawi bai in kan dih lai ti kan zum ve bak lo. A rau ko lai ti kha an i ruah chih ciami si. Ruangah ti cun an hram rak hnet tuk ve cang. 2006 in tap vei ah kum caan saupi kum 20 dengmang an rak timh lamh cangmi si tikah khan khi an hlei in underground tunnel an rak tuahmi vialte hrum kha a ti ti awk that lo caah khan fawi bai in Israel zong nih hin a tei lai ka zum lo i Hamas zong nih hin fawi bai cun vei ah sungh a pek fawn bal lai lo caah hin Hmai kum tiang cu phan ko lai tiah ka zumh ko. Cu a phak tik ahcun biapi ngaimi cu kanmah kan US thimnak i a phichuak nih hin daihnak lei maw a chuak te lai asiloah ralpi pathumnak lei maw kan lanh te lai timi hi kanmah cung bak in atu ni tin sa le ai hngat ko ro hlah maw ti khi ka hei banh khawh tawk te si. Siselaw na vun lehmi chungah khan a vun tlamtling ngai ti ka ruah i America hi cu America hi si ko tiah ka ruah i cun Norway kong na vun chim pah lengmang mi zong ah hin kan hei chim pah theu tawn. Kei mi zong ka bia kan i ruah pah Curup lei he bia kan i ruah pah zong ka ti pah tawn mi hna cu Curup lei cu raltuk nan i tim ti lo i NATO hmenh kha vai zuet ni bawmh pah hau ding media hmun hna phunphai hna khan kan pu Trump hna zong nih khan a chim pah theu tawn i hei ti bantuk hna khan kan hei chim pah tawn i UN nih biatak te tlang tlak lo hin cun UN zong hi khi mati ngai cun rian cu a tuan lo cu mu. An chim an rel phit thok hei ti le nan daih hau hei ti le bawmhnak hei ti tiang hrawng lawng a si. Atu bantuk hi vai ah engtai cangmi cabuai vun phanh ter ṭhan nak ding lam cu a har taktak mi dirhmun si rua ti ka ruah i tunai na vun chim kanmah UN thimnak zong ha vun pehtlai ngai na timi kong he khan si ngai rua ti ka ruah cun kan khatlei kam in kan Pu Biden zong cu a policy ṭhami tampi lakah hin tutan ah hin a vun kalpi lai tiah ka ṭanpi a vun ti ko nan khatlei kam zong a vun ṭanpi ṭhiam tikah khan ka vai ka lung kha phundang nawn te khin keimah pumpak cun um ve ziar. Hi ti hin cun kal khawh ṭung lo pet ta ti a diar lo ahcun mi hi hi thi pei tampi luang lai ti bantuk hna kha tuan deuh hna zong cun hei ruah ve mi khi si ko. E na vun chim i na cungah tampi ka lawm e. Vai ah Pu Fung ta hal ding na ngai ma ma Israel kong hrawng he pehtlai cun zeidang kan vun pe hlan ah. Siseh, vun hal ka vun duh hna nain nan chimmi nih ni halmi a ṭha tuk i ka hrawk dih sual hnga maw ti zong ka vun phang e. Zeipaoh sisehlaw um, ṭuanvo ngei pakhat a ne zong in uh, vun holh ve lo le vun hal ve lo cu a kan zohtu mipi hna zong nih zeidah a ṭhut hnga thawhlawm nih ka ti zong a kan ruah sual lai i. Yes, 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 yes. Cun biahalnak ka vun luh hlan te ah siava nih inn zong na phan rih lo ti ka ruah, na ṭhut diar ning, na um ning, na background ah ka zoh i cucaah cun inn hrim na phan rih lo, na hmai kha bak si lo. Ram le miphun le kanmah na rianṭuan ṭi hawi na kan dawt caah si inn na phan lo ti bak ka ruah ko i zei paoh si selaw na caan cu na pek vek vek ko i rak kan pe rih ko. Na battery cu na form ah cun um ko lai. Tunai zong kha comment lei nih caan hna aa vun i chut mi ah khan a vun kan ruah sual i caan cu kan i chut hrim hrim lo, caan i chuh ding um lo, kan za tein lungkhat in a ṭuan mi kan si ko timi kha mipi hna zong kha van leh kan van duh mi hna si. E pakhat maw pahnih maw tete hin vun hal kan duh. I tunai nan vun chim ah khan question lei hman kha ka vun tuak kho ti lo, nan bia chung ah khan ka vun luang ve tu kha Israel ram pawng hrawng hna kha ka va phan mi ka vun ruah i Pu Thawng nih a vun ka sawm tu khan ka vun i ṭhang ṭhan i i kan hnulei ah sia chum awi kha kan sawm i ka hal cangmi si natein amah ka hal bantuk biahalnak cu a si lai lo natein aa vun i khat pah lai. Tunai ah Siavan nih na chimmi ah Israel cu kan dirpi hna ding si, kan ṭanh hna ding si, amah balte cu ti deuh cun kan ṭanh ding si na vun timi zawn te kha cu ka vun hlai ti lai lo i. Kanmah atu ram thumnak ummi Laimi Chinmi nih hin tah chawva in bawm kho ding dirhmun kan si maw? I bawm kho ding dirhmun hna zong khi va si ko hmanh u law Israel hi kanmah miphun nih va bawmh mi nih khin zeitluk tiang dah thazaang a va ṭhawnter hnga i mah nak cun um ko u, nan Chinram hmanh nih nan bawm kho lo hi, nan Chinram tu ah nan chawva cu zuang ko seh ti khin dah nang nih na hei hmu khawh deuh timi te pakhat te kha vun in hal ning law ka duh ko. Ka lawm. Te ṭha tuk hung zong kai lawm. Inn ka pha ko, ka pha le ka thil tu ka van i thleng lo, ka phak khawh bak in ka van ṭhu colh ti ka van chim ta ka duhmi si. Si kai lawm. Vei ah na van chimmi te kha a dik tukmi cu kha zawn nih khan a van i pehtlai ti ka ruahmi cu Israel miphun hi kanmah Laimi zong nih chaw le va tiang hmanh in kan bawmh khawh hna cun bawmh a hau timi lungput kha khoika dah a rak i semmi a si tiah keimah nih ka hei purhdah ning ahcun atu ka chimmi cio kha si ko. A chimtu le a hon dirkamhpitu zong hi atu biaknak lei minung an si ngai lai caah hin Pathian thimmi miphun bak an si cu. Pathian thimmi miphun hna ral an luhnak ah Pathian kan biakmi ai khat vei ah dirnak mi biaknak kan Pathian biakmi ai khat mi dirhmun sinak in kan dirkamh hna awk pei ma si cu. Pathian nih a dirkamhmi hna si, Pathian nih a thimmi hna si, Pathian nih a dirkamhmi hna si cu Pathian nih a dirkamhmi hna dirkamh cu a si awk hrimhrim pei maw a si cu timi leikap khin ra seh law ka dawhter ngai. Cu lo ahcun cuti a si lo ahcun Israel miphun kan dirkamh hna nak ding sullam a hlei in tu ka chim bantukin kei nih ka hei dirkamh hna nak cu okay miphun pakhat an si, an tuanbia zoh tikah namnet pengmi dirhmun an si, voikhat tha ah ting 60 leng maw thahmi minung hi anmah miphun lawnglawng si tikah le ni tiang zong cu zong biafang a lar ngaimi cu anti-Semitism ti si, Jew miphun huatnak ca an rak hmanmi a hlei in Darwin timi pa nih mi minung kong hei tial tikah a ṭhawngmi paoh hi an nun awk si, a dermi paoh cun thi awk si ko timi survival of the fittest timi idea a hun kalpi mi kha Hitler nih a van i lak i kan nih Aryan Germany phun hi kan nun awk si, Jew miphun pawl cu an thi awk si timi idea in kha vialte minung an rak temtuar tikah le cu tuanbia cu vawleicung tuanbia ah khi mi thinlung zong ah hmunhma la ngaimi a si kan ti ko bu lio ah nihin ni zong ah atu bantuk Israel miphun huatnak te a rak rat tikah khan keimah zong Chin miphun dirhmun in miphun hmete kan si i a hlei Kawlram le bang ahcun nekmi miphun kan si tikah cu miphun pakhat dirhmun in a kan nekmi an kan namnehmi kan tuanbia zong zoh tikah a rak zaam lengmang mi miphun kan sinak te khin ka ka dirkamh bak hna i cun khi an vawlei cu kanmah vawlei ti an ti ve mi a si ko caah tahchunhnak ah mi vawlei bak khi a chutmi hramhram lo in a chutmi va si hna sehlaw cu nan sual ngai ti zong va ti ding a si hnga sihmanhsehlaw an tuanbia an hlathlai ve tikah Joshua nih a rak Joshua le Caleb hmangin an rak lakmi hriamnam in ral an rak tuk i an rak lak vemi vawlei kha kum thong thum leng anmah an pi an pu hna umnak vawlei a si. Cun khika ram zong minung tampi cu tuanbia ah kha khika zawn ram hrawnghrang nan theih bantukin vei ah tuan deuh ka chimmi Persian siseh, Greek siseh, Roman siseh, hnu ahcun Khrihfa nih an hun lak i hnu ahcun Ottoman Empire nih an hun lak i thongkhat le zakua le ralpi pakhatnak hnu tu khan Britain nih an rak lak ṭhanmi khi si ko. Khika hrawnghrang vawlei khi uk mi nih an rak lak lengmang mi hna si tikah khan an hun zaam an hun zaam i miphun tlawmte anmah Jew miphun tlawmte lawng an hung tang cang i anmah Arab tu kha an hun tam deuh tikah Arab vawlei pei maw si ko cu timi ruahnak cu Britain nih an hun tlunter ṭhan hna tikah thongkhat le zakua le 40 hnu i biatak te an hun tlun ṭhan tikah Arab pawl umnak kha pei maw an lak ṭhanmi hna si ko cu timi idea in an hun ti hna i an ram ah nam neh phun i an van timhmi hna phun ka ruah tikah khin ka dirkamhnak hna ka si. Sihmanhsehlaw kha ka bia van pial ning law kha ka bia ka van pial deuh sual i tum bia tum hong na van halmi kha ah Israel miphun cu bia phaisa in Laimi nih kan dirkamh hna ti cu atu ka chimmi idea kha mu Pathian nih a dirkamhmi hna a thimmi hna miphun bak an si caah Pathian kan dawt caah kan dawtnak langhter ve nak ding caah a thimmi hna miphun zong kan dawt ve awk bak si timi idea khan a ra ko lai ti khi cu ka ruah bak ko. Cu lo ahcun Israel miphun cu vawlei cungah a rum cem an si cu. Ngai cun America ram zong ah hin kan banking system vialte financial institution vialte a tlaitu hi amah Jew miphun an si ko cu. Van chim deuh le bang ahcun atu kan kan hruaitu vialte hna zong khi an hnu lei in fee puppet zei ka ti lai yote bantuk a ṭhingtu hna cu anmah Israel miphun Jew miphun lila kan si ko. Kha ca phaisa in kan bawmh hna ti cu na ti na cha le vei khi a lo ruate ka ruah khi kanmah nak hi a rum deuh tukmi kha vei ah he phaisa zakhat kan hlut i va pek bantuk hi khin ai khat la le anmah tu nih kanmah kha kan zaangfak ding ka si. Kanmah hi kan herh ngai lio si ko caah hin mah kha idea kha cu ve kha cu ka pom lo ngai pumpak cun mu ka pom lo ngai sihmanhsehlaw kha bantuk idea rak chuahtu zong kha atu ka chimmi biaknak in a rak rami idea a si khawh ve caah khan ka hei theihthiam ngai fawn le Kha caah khan kei cu atu lio ahcun kan Laitlang ca bak ah si khawh chungin kanmah le kan ti khawhnak lam cio in tu in cawlcang ko. Israel miphun ta cu cu anmah Israel miphun ca tiang nak hmanh in tuan deuh i Pu Van nih chim bantukin Pu Thawng vei ah Pu Thawng nih chim bantukin Jerusalem daihnak caah thla cam u tiah timi ti cu thisen tampi lawn ti sual nak hnga lo mu thla tu cam usih. Cucun khatlei kam ah pakhat Israel maw Palestine maw tiah van thim ding khi um seh law a kal ning ahcun Israel miphun kan vai thim zong ah khin va dirkamh hna zong ah khin cu ṭha deuh ko Palestine nan va dirpi nak hna cun kan dirhmun khi an zoh tikah ti khi vai ah van chim ka duhmi si lai. Vai ah kha idea kha cu biaknak in a rak rami idea sakula ti kha ka ruahter ko. Culo ahcun kei zong mah kha an chim ka theih pah i Tu hmung na van ka halmi kha kei zong ka theih ka cun ka khuaruah khi a har pah ngai ve. Siseh, ṭha tuk. I tuzan caan zongah kan vun chim duh bikmi cu a kan zohtu minung hna Rungtlang Au Thawng nih kan au lengmang mi cu ral kan do rih ko hi, ral kan tho rih ko hi, kan thi dai sual hlah usih ti kan au mi zong kha kan tlangtar bantuk kan tlaihfung kan tlaihtleng bantukin kan i tlaihmi kha a si. Cu lawng si rih hlah. Khuazei in dah kan ralkap hna nih kan ralkap hna caah a herhmi chawva hi a hleihluak in a dangdang in zeitindah kan hmuh khawh lai timi a lam pakhat zong a si ṭhiamṭhiam. Zan caan ah zoh sawh lawng si lo zong in nanmah le nan sian tawk nan kut chung i nan i hummi khattelei tlangaunak ah maw khattelei tlangaunak ah maw ti nan i hummi te kha ṭhenli a si cun ṭhenli khan rak kan ṭhen piak law kanmah Rungtlang au thawng nih ralkap hna ca kan aumi zong hin nan kut kha rak sam ve ko u a tlawm a tam kan ti hrimhrim lo. Leiba kan cung ah nan ngei bak lo leiba kan in cop hna lo a caan caan ahcun leiba ngeimi hna kan lo i kan ning khi a zak pah ve tawn. Sinatein ram le miphun ca cun kan celcuar kha kan i canter ve i khati khan kut kan rak samh lengmang nak si. Mipi nih Rungtlang au thawng ah leiba nan ngei lo leiba nan ngeihmi cu kan ram le kan miphun le kan ralkap hna caah leiba nan ngeihmi tu kha si. Kanmah tu kha remind petu kan si timi te zong kha vun chap chih ka vun duh. I Pu Thawng zei paoh si ah ka vun peh lai pakhat te te tuan do i kan issue kha a si lem lo na tein Siavan hi Chin Chin Community CCI ah secretary a tuan lio ti kha kan vun theih tikah keimah zong hal lo chim tikah hika zawn kan umnak khua hin Chin Community founder pakhat ah kaa tel ve hei ti khin cun ka palh lem lai lo. I pakhat man um lo. Hi mah ca khan kanmah ram kan miphun caah kan ca kan hla kan phung kan culture pawl kan zeitindah kan dirkamh lai zeitindah kan tharchuah lai timi hi nanmah nih atu Indiana Chin community nih nan i timmi um lai nan tlangtar tampi um lai i mah chung cun zeitluk tiang dah a tampi a va ummi lak ah khin hi kan ca kan hla kan miphun kan culture hi zeitluk tiang dah nanmah nih nan thar chuah khawh cang maw mm. timh lio dah si timi pakhat te kha ka vun hal lai ma di khan cun Pu Thawng nang mani caan kha vun la than te law nang mani tha ti ne vun kan hluai than te ko siavan ka lawm. Eh siseh Pu Hmung ka lawm tuk si. Na re thei ngai lai founder dirhmun in vai biatak tein Mirang holh in trailblazer ti an ti. Hmaisuang tu hmawng thiam tu nan si caah khan thil tampi a har lai ke ti hna cu kan pale nih Chin community khi 2002 siru dah tiah ka ruah ma khan an rak dirh mi kha si. Kei ko hin tel hna cu thong hnih le pahlei sarih kha si le kum 15 a kal hnu ah khan ko hin tel le thong hnih hlei sarih khan secretary ka rak ṭuan i thong hnih le pakul tiang kha ka ṭuan. Baya 20 21 kha 22 kha kon din i tu 23 in 24 tiang kha ṭuan ṭhan ding si. Tu hi ṭam a ṭam thumnak kum ruknak secretary dirhmun in cun board dirhmun cun a kum kuanak kai tel kha si le na van halmi tu kha hal ṭha ngai si. Kan nih Indianapolis hi pakhat te kan harsatnak kan challenge um rua tiah ka ruahmi cu Chin Community of Indiana timi kan dirh lio ah hin Burmese community ti bantuk a dangdang community ti bantuk kha an van dir thluahmah tikah hin tu hi kan pawngkam Mirang pawl zong hi tu hi an lung kan tuaitam ngai cang hna. Mizei hi dah nanmah an aiawhtu hna an si ti hi tu hi an an lung bi hi ma si si hi ma si si lio ah cheukhat kan unau hna cu an hmailei ah an min hna kha an vai bunh ṭha an fawn tikah anmah pengtlang min hna an vai bunh ṭhan fawn tikah khan an tu hi an confuse ngai. Le cu dirhmun lio ah nunphung le kan ca le vei van dirkamh ti kha aho ta aho aho ca khi dah kan dirkamh lai ti kha a van um ṭheo le thil pahnih te tu ka chim lai. Pakhatnak cu Naite tukum bak kha kan President Thla Or Bawi Hrin hruainak in bia le kan Vice President Pu Van Tuah Piang hruainak in biatak tein an hon chuahpimi tho puai kha tho puai hi hi kan dir kan tuah awk bak si ti kha an hon dirkamh i an hon chuahpi kan hon tuah khawh tukum kha tlamtling tein a voi kum khatnak kan hon tuahnak bak si. Indianapolis i CCI tuanbia a voi khatnak kan tuah si. Cu hlan kha cu Chin miphun nih Chin National Day khi cu kan hei tuah lengmang i te. Le tutan zongah kan vai timh bikmi cu kha kan nunphung le kan lam hna le uh, kha kan mino hna nih uh, daw hna seh, thei hna seh, uh, tlaihchan hna seh timi lungput te he kan hun tuahmi si. Kan unau Kachin hna zong nih an kan telpi khawh. Le khate kha uh, thil pakhat tlamtling ngai kan hun tuah khawh i hmai kum le zong a pek an i timh thluahmah mi kha si. Le a ruang cu kanmah Hakha Thantlang zong nih tho kan ti. Mah Falam nih fang er an ti, Matu nih voktu an ti, te khan a phunphun khan a rak i khat cio ko, a min tu lawng kha vai dan kha si le. Cucaah a min tu kha tho kan ti lam, fang er kan ti lam, ti kha kan i laklawh caah khan Mirang ca law tu khan Chin New Year Festival kan hei ti lo le kha zapi te khan kan vai hrawm lo mi kha si le kan hei hman mi cu tho puai kha kan hmang ti kha vai ah van chim ka duh mi si. Pahnihnak ah hin kan i tinh ngaimi pakhat cu kanmah Laimi kan tam cemnak Perry Township sianginn vialte ah hin Laica cawn khawhnak hi luhpi si tiah kan ti. Le cu Laica zong ahcun a zei si hmanh ah a mipum in a tam cemmi kanmah Hakha Thantlang ca hi i thok seh ti khi saduh kan that. Le anmah lei i a bawi cemmi kan ti hnga maw superintendent kan ti cu zong cu tonnak kan ngei i A zei si hmanh ah ve hi cu nan kan nan kan chiahpiak ve a hau. Laica hi mu credit zong nan pek ve hna i kan fale nih an cawn ve a ṭha ti kha kan ton i tu zong hi kanmah kan Chin community a kan hruaitu bik ED Executive Director Sui zong nih tu hi a van pehzulh cuahmah le superintendent pa he an i chawn i amah tu a kan ti ve mi tu cu cawn dingmi ca kha le cu curriculum an timi kha mu cawn dingmi ca tingkhansa ka ti ko kha cawn dingmi ca kha le a cawnpiak khotu ding a qualify mi kha cu nan neih ve hau ti kha an kan ti i anmah zong nih superintendent pa nih a kan timi thazaang ka lak ngaimi cu kan miphun hi holh phun tengnge te kan ngeihmi kha theih ngai ve caah khan pakhatnak i a van ti kho paoh kan thawk ko lai i a hnu ah nan hun kan ti ning khawh nan van a ca cawn dingmi ca le cawnpiak nan van chuah khawh ning paoh khan a dang zong kan chap ko lai ti kha an kan ti. Le Keimah zong nih ka hei timi cu a hmaan. Tahchunhnak kanmah Hakha Thantlang hi a tam cem cu kan si ko hna tein tahchunhnak ah Matu kan u kan nau hna, Falam kan u kan nau hna kha an duh na loin kanmah ca kha va cawnter phung si bal lo. Cucaah elective tu in kan chiah lai. A cawng duhmi nih cun cawn khawh ve dingmi, kan fa nau nih cawn an duh tikah an cawn khawh ve dingmi, cun anmah vei ah holh dang hmangmi zong nih ah zei holh hi ka cawn ko lai tiah ti ahcun a cawn khawh dingmi tu khi kan duhpiakmi a si ti kha kan ti. Hi pahnih te hi ca kongah kan Laica te hrimhrim hi sianginn bak ah cawn khawhnak lam khi um seh ti biatak tein tu hi kan i timhlamh cuahmah mi si le kan tlam zong a tin lai ka zumh cu tu kan timi tho puai kha si. Cu lo hi cu a thil dang hi cu vei ah Pu Hmung zong nih fiannak ding ah kan nih hi kan tam ngai tikah hin kan khi atu lio hi cu kan har Kawl holh ṭheo van lak lengmang hau le kan piatna van phisinnak ah khan atu hi a ummi kan lo. Rian kong ah, sizung kong ah, palik he tonnak kong ah, thil dangdang kong ti tu ah khin khi a um deuhmi khi kan lo i vei ah atu van timi nunphung le ca lei kam ah zeitindah kan mino le hna hi lei kam ah kan hruai hna lai timi lei tu ah hin duhning thazaang kan chuah kho lo. Khatlei kam i kan buai tuk rih caah khan mu atu hrawng le bang cu biatak te kan i tinhmi cu atu biaceihtu pawl he khin county biaceihtu pawl, cozah sihni pawl, cozah biaceihtu pawl ve biatak in tu hi tonnak kan tuah cuahmah le nai zong kha tlamtling tein a ngan cemmi pahnih kan ton hna. I tu zong hin next ah kan i tinhmi tu cu sizung lei kam hi biatak tein tong rih tuah hna seh tiah kan ti. A ruang cu sizung lei kam zong Laimi kan thih kan loh tikah kan sia a rem lomi te hna kha mipi lei um tikah khan hi zong hi sizung lei i ṭuanvo ngeitu hna he bia kan i ruah i kan miphun nih tin kaw hi kong ah hin kan kan tem ning si tin kan kan hmuh ning si hi dah si ning si ti zong hi i tong kho hna seh sang hnga maw timi lei khi atu lei hi biatak tein sizung lei sikhan lei biatak tein ton kan i timh cuahmah lio khi si le khalei tu le biatak tein thazaang kan chuah lio si ko hi tu lio hrawng cu. Siseh sia na cung na vun lehmi cungah khan a ṭha ngai i biapi ngaimi si hmailei zongah kan khualipi nan nan si caah khan biapi tein nan kan dirpi ah khan cun ka dangdang zong kha zeipaoh aa pehzul kho dingmi dirhmun khan si i vai ah teinak zong tlamtling tein saduhthah zong kha vun tling selaw ti zong kha kan duh cio ti te kha vun nolh ta ka duhmi si. I cuti sia cun ka hin vai ah biahalnak dang lei ah khan kan vun lut lai i Kan tuzan hi kan nih Hakha hi vei ah nan theih bantukin pengtlang kip ah tangka thomi kan si. Nan peng le nan tlang zong ah tangka rak thomi tampi nan um i cun Khrihfabu zong a rak kan hlu tawntu nan um i i tuzan hi nan kut nan sapmi tu tiang a lut ri lo i tu hi tuzan hi lawng in nan kan kiar te lai maw ti ma kan phang pah. I cucaah cun vei ah nan peng le nan tlang maw nan thawh kan thei lo. I zei si ko zei nan thawh hmanh ah tuzan ah hin nan kut sap rih lo hna nan um sia khan cun peng le tlang hna thawh lo hna nan um khan cun hika hmun ah kut samh khawh peng si ti te kha vun chim nolh kan duh mi si. Cun Christmas lai a si cang, cun khuasik tlak lai si. Na Laitlang lei nan theih kik ngai. Hakha hrim cu a kih khi a zual khun mi khi si. Ti chum bak nih a zelh mi si caah khan atu kan mino tete an cawlcanghnak ding an keden te maw, an angki leng te maw, an kuhrolh te maw, zei te maw kha vai ah biatak deuh tein i timhtuah kan hauh caah khan nan kut samh kha zeitik hmanh ah kan philh piak hlah atu lio hrawng te atu na ra lai mi thla hnih thla thum chung te hi biapi ten hi bantuk lio hin tangka dih bik khun lio caan a si. A hlei in tangka khi mat li i an ei ding mi tha fatin an ei ding mi leng khan kan dih lio caan a si. Cucaah cun nan kut samh kha rak kan philh piak hrim hlah ti te zong kha ka han vun chim nolh ka duh. Cun tuzan rung tlang au thong theng kha si lo nan peng le nan tlang khua bawi sin ah khan sang khua bawi sin ah ṭha ten pek khawh peng si ti te zong kha kan vun chim nolh kan duh mi si. Biahalnak le vun lut ṭhan tuah usalaw pakhat te vai ah hlan deuh lio in a rak i cangmi kan dohthlennak le tu lio mino hna nih an kalpi cuahmah mi le dohthlennak le cun hmailei ah a va cang dingmi hrawng khin hei chim hnek tuah usalaw. I a pakhatnak cu hi kan Burma ram dohthlennak hi vai Israel le Palestine hrawnghrang an i tuk ti bantuk khin a sau ngai mi si ve cang mi si hi ram dohthlennak hi mu i kum 70 chung leng kar kan hlan cang tikah zei minung mipi zong tam te nunnak a liam cang i cun harnak zong tampi kan tuah kan tuar ram zong a ṭhangcho kho hlei lo nihin ni tiang ralkap zong an ṭhangcho kho hlei lo kanmah zong kan ṭhangcho kho hlei lo cu bantuk hrawnghrang khin kan dirhmun cu nihin ni tiang hi kan dirhmun cu si kan nung fangfang cu si peng i mah hrawng khi kan dirhmun si ko i cucaah cun a liam cia zei da si kan ti si ahcun kan zapi kan theih bantuk kan tlangcung mi hna kan covo kan nunphung kan holh le kan ca maw kanmah ten pine phoihsi pung maw kan kong kan mah tein kan i ceih khawh lai lai kan rel khawh lo ruang ah phun tampi kha a va si. Tlangcung nih cun ral cu sau ngai te rak tuk a si cang. A hlei in atu Karen te hei ti Kachin te hei ti kan nih CNA hna hi cu pi ngai in khin kan tlawm rih mu. E ka dang dang nih hin cun rak tuk lengmang a si cang. Atu wa te hna zong an thawng ngai i ai hrawng kan mino an chuah hlan hrawng hrang i ka thin vei ah khi CNA kan ralkap an um ca hin tiah kan hei ti kan hei cawl pah cio lengmang rih. Asinain lungthli khin hi hna hriamtlai pawl hi ṭha tein ral hi rak tu hna selaw an tei ko lai timi hi cu kaa ruah na tein ral atu phun ding khin an si ve lo. An an kal dan hi Kachin te hna zong hi mu independent an la an mah le an pennak cu ṭha pi khin an ser ko. An dil an lo hna zong cu ṭha ngai ko. Cun wa te hna hrim khi cu amah lawng hmanh nih dawk min awng hlai ka tei lai ti bantuk khan in khin vanlawng kahnak kha zeitluk an ṭha ko na tein an pennak pi khi cu a ṭha tuk ve ko cu mu khi sinatin ral cun tu ve lei lo ti bantuk. Cun Min Aung Hlaing zong cu ṭhiamṭhiam si amah pennak tlak khawh lo nak ding ah khin he aa zuam ve ko i khi zei ka ti lai khi rampi zong cu ṭhatnak zeihmanh a chuahpi bel hlei lo ti bantuk khi si. Cucaah cun tlangcung mi hriamtlai kan ton bia hi zoh dih tikah hin a tlangpin a fiang pah ko mi cu Min Aung Hlaing hi cu a ṭha uknak ṭhalo kan ti nain kan kal dan hi cu a tlangpi aa lo pah dih. Ke tuk taktak i rampi ca i sersiam taktak kha kan ruat lem lo. Kanmah le kan pennak pi tiang hrawng kha cu kan hei ruah cu a liam cia i kan varauh khunnak zong cu vun si. Sihmanhsehlaw atu i mino pawl an vun chuak i biatak in nunnak an vun pek he tiah mino tete nih than vun pek i kar an vun hlan mi zoh tik le atu lio bantuk in chai le ṭolh te hna puti dohthlennak kar an vun hlan mi tu hi cu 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 chungah cun atu hriamtlai pawl zong cu hlan i ral atu deuh lo mi ral tuk aa tim lo mi zong cu biatak tein atu hi an vun kan zuan hnawh cio dih i biatak tein cuticun an thiamnak an thiam ciami atu hriam te hna ral tuk ning cang te hna zong Karen te hna zong a cu va cawn si KIA te hna zong va cawn si cun kanmah Laitlang hrim le cu CNA hna sin zong ah khan he tiah mati khan cawn i kal i atu kan dohthlennak ah hin cun atu mino nih an vun dial hnu hin kar cu a vun hlang deuh ngai ti cu keimah ka hmuh ning cu si i hi zawn te hi vun ruat hnek chun tuah law zei hi dah hi kan mino hna tha a thawhtertu hna le hi chung hin a ṭhang min si ve ko cu mu kan mino hi hriamtlai umtu ning an theih dih ko cun rampi Min Aung Hlaing umtu ning zong an theih dih ko zei hi dah hi kan mino hna thinlung ah hin rian a ṭuan mi si hnga atu lio hi tluk tiang i ke chai le tolh tang hmet in raltuk an i thawh ko mi dirhmun ka zoh tikah hin vai ah ke mino hna an khuaruahnak ka zei dah si hnga ti hi vun pul dah cio ding hin ka sia herh ngai te. Cucaah cun ma cu a pakhatnak a liam cia hi ti hin kan si i atu lio ah president a hi ti na si i hi hna nih hin a ra laimi next generation ram an va thlen khawh tik ram an va ser khawh tikah hin zeitluk in dah kan ram ah hin foundation a ṭhami federal democracy kan ti lai maw atu man anmah cio pi ne cio covo kan ti lai maw mi hi zawn hi an kan phanhpi kho tak lai maw hi zei kan ti lai atu lio dohthlennak nih hin timi hrawnghrang he a liam cia le atu lio cangmi le hmailei ah hi nih cost a va chuah dingmi zei kan ti result a va chuak dingmi kha vun kan chim ve thek tuah law ti te kha vun in sawm ṭhan ding law e karlak tete biahal ding um hna sia cun kan vun i tenh ṭhan te lai. Siseh, a ṭha tuk, ṭha tuk tampi na van purh khawh tiah keimah cun ka ruah le. Zeiruang ah dah atu lio kan mino pawl hi mah tluk hin thim ding dang le za cang seh ka huam ti lo tiah a ti khomi an si ko natein an ti hnga lo i zei nih khin dah hi, hi tiang hi vei ah a kalter hna ti khi ka hei ruah khawhmi pakhat cu vei si rua tiah ka ruat. Chikkhat a zeimaw caan khat kha Kawlram zong cu a van ong dengmi a van lawh tik i democracy an van tem tik i cu pin lo hmanh si loin vawleipi kha an kut cungah a um ve cang tikah phone le internet le social media in vawleipi kan hmuh khawh cang tikah zeidah a cang kan innpa ram ah zeidah a cang nitlak ram lei ah zeidah a cang timi vialte an hmuh tikah mah khakha atu kan theih bantukin atu Gen Z pawl tiah an timi hna hi thongkhat le zakua le sawmkua le kum ruk in a cunglei in si ko rua ti ka ruat. I hi i a chuakmi hna paoh Gen Z pawl hi digital native tiah an ti hna le nannih kannih pawl millennium pawl millennial pawl hi kan hun chuak le tahchunhnak ah iPhone te pawl chuah ka thong hnih pasarih si le mu thong hnih pasarih cu kannih pawl tahchunhnak college kan dih ka khi cang. Sihmanhsehlaw kua sui kua hnu i a chuakmi caah cun an lung kan fim hrawnghrang Cun 2007 in a cunglei chiah um pawl ca le bang ahcun 2005 in a cunglei chiah um pawl ca le bang ahcun an lung a van fim ah khan vawlei vawlei timi hi zeidah a si ti an van hmuh ah khan an kut cungah iPhone a um cang i cu iPhone in cun vawleipi kha thlalawng bantukin an zoh khawh dih cang tikah khan atu kan ram dirhmun ti ti hnu i a van kir ṭhanmi bantuk a van lawhmi hi an duh bak rua tiah ka ruat. Hi hmailei ah kal dingmi vawlei nitlak ram lei kan pawngkam i Asia ram zong hei ṭhancho tukmi an hei hmuh tikah hi vawlei khi khi dirhmun khi kannih zong nih kan phak ve awk hrimhrim a si. Hi kan ram zong nih a kalpi awk a si timi kha an rak hmuh, an rak theih, an rak chikkhat te an rak teh manh cang tikah atu Min Aung Hlaing le hi a mithi milang pawl nih hin le kirpi bantuk phai kan timh tikah hin an duh bak lo tiah ka ruat. Le hi caah hin kirnak ca cun herh kan nunnak kan pek lai timi hi an i timh deuh mi si tiah ka ruat i anmah nih khi vawlei an hei timh piak vawlei kan va phak khawh lo hmanh ah kan techin fapar hna le a ra laimi chan ahcun next generation ahcun khi dirhmun khi an phak awk si. Hnulei cu kan kir ti hrimhrim awk si ti lo. Ralkap uknak chan, ralhrang uknak tangah khan cun kan kir ṭhan ṭhan awk hrimhrim si ti lo timi nih khin a tlaih ngai hna rua tiah ka ruat. Cucun vai ah khin atu ka van chim ṭheumi cu kha digital native an si cang tikah zeitindah vai ah cucun atu kan naule hna cu an kut cungah khin zeizong vialte khi an hmuh an rel khawh dih cang tikah khi hrimhrim nih khin cu hlan i dothlennak a rak tuahmi hna nakin tuchan i dothlennak a tuahmi kan fa naule hi cu phundang cun educated deuh zong an si. Knowledge zong ah a rummi an si tikah cu hlan kha cu tahchunhnak ah an rak tuahmi kha mi zeimaw cun thilinh sawh zong rak tuah khawh a fawi te. Sihmanhsehlaw atu cu thilinh pinah hihi tin a si awk si lo timi theihhngalhnak an neih chih cang tikah khin khi nih khin cu hlan le tutan hi a danternak si ka ruat tiah ka ruat. Le cucu hi Min Aung Hlaing zong nih hin ai tuah sual ko lo hlah maw? Cu hlan i a rak cu hlan minung pawl bantukin tuchan kan fale a hlei in Gen Z kan fale pawl he Mirang holh cun underestimate a tuah ko lo hna la maw ve ah ti khi ka ka ruat le amah zong nih hin a chir ngai ti ka ruat mi cu hi can can sau ding hi ve ah hi tluk i a sung an khan khawh lomi a hmuh tikah khan a khuh har ve ko la ti ka ruat le a sung zong hi a fawi bai cun an khan hrimhrim lai ka zum lo amah nih dah khan dah ti lo ahcun a ruang cu tu ka chim bantukin vawleipi in hmuh dih cang an kut dong cungah an fingertip cungah vawleicung vialte an rak hmuh dih cang tikah a thawtnamnak an rak teh cang tikah le hi lei khi a kal awk si kan ṭhancho awk si tiah fiang tuk in an hngalh cangmi le an teh cangmi le an phanh cangmi si tikah cu hi vawlei hei phak kho lo ding in a tuahtu hna pa kha cu an ngaithiam kho hrimhrim lai lo ti khi kei cu a ka ruahter ngam. Cu ruang cun ni ni tiang i fek tein dirnak cu ka ruat ti khi thil pakhat ka hei hmuh khawhmi cu si. Tun khat lei kam ah cu hlan nakin tu cu dirkamh zong tampi kan nei tiah ka ruat. Dirkamhtu tampi kan neihmi nih hin khatlei kam ah thazaang zong a pek hrimhrim hna. Cu hlan i kan u le hna kan pa le hna nih dothlennak an rak tuah lio i dirkamhtu an hei neih lai lo ning khi le tuchan ahcun he atu a hlei in nanmah bantuk lila zong nih biatak tein nan dirkamhmi hna hi hi hrimhrim zong hi an thazaang si ko lai ti khi khi pahnih hi vawlei an hmuh cangmi vawlei an teh cangmi vawlei ruangah cucun dirkamhtu ṭha an neih ruangah hin a si ko rua ti khi vei a ka ruahtermi si. Selo mati sia cun vai ah kan vun hla kan vun ngai ta hna lai i ka han farsin in hla kan vun ngai ta lai i ka hin tuzan lungsau te na kan zohmi nan cungah kan i lawm. Karlak tete ah vai kha vun i ruah len ding kan nei pa rih len rih i ca cun atu cu vai far kan vun sawm ta rih lai. Tu cu far nang caan si selo. Hupu thawng ka lawm tuk. A donghnak ah ka sak hnga dingmi hla hi tuzan timi hla si lai. Hu thang lai cu. Thank. cu philh lan ding in lung nai mer na zuam nai kei bel kan philh sual lai ti ne hnu khir ṭhan tawn maw kan ngai tu ka daw tu zan cu. Kan ruah ning lengin duhnak dawtnak cu kei thinlung ah a cam zungzal e. Dai zirzer tein merem ning ti zawn ah kan ruahnak nih an ṭhen kho lo. I zan mang tal in hin na philh cia na far rak man ve mu. Tuzan tal cu ruah ning a rang tuk nang le kei nang cu philh lan ding in lung nai mer na zuam nai kei bel kan thil sual lai tin ne hnu khir ṭhan tawn maw kan ngai tu ka daw daw tu zan cu. Lenglang an ka thlum mu kei ka uai pi hnga mitthlam hung cuang ṭhan mu tuzan tal cu ruah ning a dang tuk nang le kei nang cu philh lan ding in lung nai mer na zuam nai kei bel kan philh sual lai ti ne hnu khir ṭhan tawn maw kan ngai tu ka daw daw tu zan cu kan ngai tu ka daw daw tu zan cu ka lawm. Thiam tuk thiam tuk. Kan i lawm far na hla ṭha vai ah a hla zong ṭha cucun aw hrim zong aa tlak tuk e kan i lawm taktak si. I cuti sia cun kan biahalnak lei ah khan kan vun lut ṭhan lai i i tuan deuh na chim bantuk khan si ngai tak mi hi cu vai kha mino hna thinlung put khuaruah ning hi keimah zong ka tlung pah lengmang i ka hmuh hna tikah khuaruahhar ngai si khi ka ruah lo lengpi thil si. I keimah men nih thluak le thinlung i a thitin a si men lai timi ka ruahnak leng in an thazaang a ṭhawng mi cu kha cuka cuka ral thawh ding um ti an ti ah hin vai liklak an tho ko an kal ko ma kha khi zeidah kan hmai a um kho zeidah kan hmai a cang kho timi ruat lem loin kan rian si kan tuah hau timi thinlung nih khin khi a vun kalpi mi hna ka hmuh tikah hin khi zei ka ti lai kan mino hi ruahnak leng in an khuaruahnak an thinlung zong he a rak pical ngai ti hi ka hmuh i tu na vun chimmi kong he pehtlai in cun a hlei in hriamtlai hei ti bantuk pawl tlang cung hriamtlai hi cu vai ral atu lio ralhrang Min Aung Hlaing ralkap hi cu an i ziak ngai mi hna si cu tlawmpal an i tuk men hin phit thok an tipi ve lengmang hna i vai ah atu zeitluk i phit thok a kalpi hna men in mino pawl nih an cohlang bak ti lo ka dangdang mino pawl nih an cohlan khawh ding si ti lo zong hin a si ti lo ti khan phit thok hi thok nih thok thum in kal hau phun ding mi dirhmun an dir i hawi le bai Min Aung Hlaing hin cun hi hna pawl hi cu ke hlan i hriamtlai pawl aa ziak tuk hna bantukin ramri cawng nan si lai hei ti hrawng hrang men cu bantukin independent kan pek hna lai hei ti ngingchia kan pek hei ti hrawng hrang men in cun ti khawh ding an si ti lo i cucaah cun hin kan dohthlennak hi cu ruahchannak zong um ngai ko ti khi keimah ka hmuh ning cu si kan tei hrimhrim ko lai i ti hi cu ka kei cu ka ro ka ruahchan bak mi hi si. Hi hi kong he pehtlai pakhat te vun lan tuah u si law atu lio i khi vai zei kan ti lai kan ramdang i kan mino pawl an cawlcangh dan hi si ramchung kan um tikah ramchung ka va um tikah ka hmuh mi hna cu minung tete in si ko hlei riat in kum 20 le kum 5 hrawng minung lawng te in si atu ka chim ruahnak ngei mi hna kha mu I ramdang tu hi kan ruah ning bantuk in khi keimah i ka hmuh ning tluk khin a cawl lo. A hlei in kum 18 hrawng in kum 20 le kum 5 hrawng minung pawl hi atu kan dohthlennak zong hi an thei hnga maw ti hna a ka ruahter mi a um pah. A lung a thiang lo mi hna hal hna usulaw zeidak an duh mi si zei hi dah an tuah mi si ti bantuk hna hi lungfiang lo mi hna an um len men lai te ka zumh mi hi zawn te hi milo he nang tlongleng ṭi peng mi na si tikah hi ka zawn i a ṭhangmi mino tampi an si tikah hin zeiti zawn i kan komh hna ah hin dah a ṭha bik lai zeiti zawn i kanmah lei in ta zei khi dah chanbaunak a um tahchunhnak ah khi an caah hi lam kan on piak khawh lomi hna thil um sual maw kan neih khawh lo nak hna thil a um sual maw hi hna pawl mino hi komh khawh hna i ser khawh hna hi a biapi ngai ti hi ka ruat tawn lo nan kan khi ka peh ton kho ve lo i a sullam taktak cu nihin kan dohthlennak ah hin ṭhangthar mino pawl hi ka ram i ummi hna he i pehtong kho hna seh law ram chung i a ummi hna pawl mino hin ṭha tein i pehtong kho usih law atu kan dohthlennak pin ni result a vung ra dingmi zawn ah hin cun atu bantuk i Israel te hna bantuk thinlung put tiang zong hi hmailei ah va ser kho seh ti bantuk hna khi pumpak cun ka ruat. A ramdang ah um cangmi cu fimthiamnak zong an thiam cu mu, cun rianṭuannak meeting zong an tlai thiam tikah thil tampi kan ram caan a va ṭha hnga ti hna khi ka ruat i hi an cawl lonak ramdang minung i kan mino tete an cawl lonak a ruang bik te hi vun kan chim hnek tuah law kanmah lei zong thlen awk ṭhami cu kan vun i sersiam pah lai hei ti bantuk khin cu te cu vei vun in hal tak ka duhmi cu si. Siseh, siseh, ṭha tuk. Si, mino he hin caan sau nawn pi ka um cang i thil pakhat te a si ko lo hlah maw ti ka ruahmi a pahnih te ko si. Pakhatnak ah cun tutan kan tonmi kong ah hin lungfah awk hnga tluk in lungfah lomi ka zong khuaruahhar ngai. Upa pawl hei ti ko si a hlei in Kawlram i ṭhangmi cucun a hlei in kanmah pawl nak hmanh in kan pale pawl hi cu an lung a fak bak cu mu. A ruang cu zeitluk in dah anmah chan zong ah an rak temtuar cang i anmah an chan ai lim lai tiang zong i hi dirhmun an dir pengmi khi an lung a fak. Tahchunhnak hi kanmah pastor lakah kanmah Khrihfabu lak ka van chim kan senior pastor hna khi a lung a fak bak. A fak bak tikah hehchat tiah nin tiang zong khi a si khawh chungin a cawlcanghnak kha si lai. Kha bantuk lungfahnak te kha kan mino ah khan ka hmu bak lo. Ka hmuh bak lo tikah cuti ruang ah dah kan lung a fah khawh lo tiah ka hei ruah mi pakhat cu tuan na van chimmi ti kha muru si pehtlaihnak timi kan rak ngei lo. Laitlang lei i ummi mino hna le Laitlang lei ummi kan miphun hna le hika ram i ummi mino hna hi i pehtlaihnak an nei manh lo. Cun a vawlei he zong i pehtlaihnak an nei manh lo. Le tahchunhnak kan Khrihfabu ah thil pakhat ka hmuhmi pakhat te cu aa a fale hi ramdang a chuakmi an si. Ramdang a chuakmi an si tikah aa hika saupi an um. I kanmah miphun Lai miphun he i chawnh i biak zong khi an huam lem lo. Ramdang lei rumro khi an rak tlaihchan. Sihmanhsehlaw a pa nih a si lo ti i an unau tein a tlunpi hna Kawlram ah. A tlunpi hna i Kawlram sining vialte a va tehpi dih hna, Laitlang tiang va tlunpi hna, va pi le pu he va tonpi hna. An khua tiang va tlunpi hna tikah an rak kir lei hi cu an i dang bak. An i dang bak. Miphun tlaihchannak an nei colh bak. Kan holh thiamnak lung duhnak lungput an nei colh bak. Bawmh duhnak lungput zong an nei colh bak. I a va tlungmi te an fale an tlunpi manhmi tete hna i an ka chimhmi zong cu ma cu si. An hun tlun bakin kan fale hi ka US an rak phak hlan bakin thio ka subu te hna an tuah i Laitlang lei i bawmhnak ca tiah an ti ti si. Le ka chim duh cu makha pehtlaihnak connection te kha a um lo tikah khan lungfah awk hnga tlun kan lungfak lo. Kan lungfah lo tikah cun kan cawl lo mak a si ko. Cucaah kanmah zong nih khan thong hnih le pakul ah khan COVID hlan ti ah khan kanmah mino pawl zong hin kan i pehtlaih hau tiah kan ti lai tlang ah tlun ding kan i tim. Thantlang ah zarkhat, Halkha ah zarkhat, cucun Kalaymyo ah zarkhat, cun Rangoon ah tiin miphun he i tonnak, mino pawl he tonnak kha nei tuah usih law hika cun ṭhangmi kan mino hrimhrim nih hin Laitlang lei ummi kan mino hna siaherhnak le i pehtlaihnak hi um bak sehlaw hmailei zongah rianṭuan ṭi si ti khi saduh kan rak thahmi si sihmanhsehlaw COVID nih an rak kan vaivuanh i kan i chawn dih cang plan zong kan suai dih cang. Vai ah HB HBA i ṭuanvo ngeitu mino hi zong kan i chawn dih cang. TABC zong mino zong kan i chawn dih cang. Rengkun cucun Kalaymyo ummi Kalaymyo ummi kha amin ka van philh cu khika i mino hruaitu zong kan i chawn dih cang. Le kha connection te kan rak ser manh mi kha tu zong ka sia har peng. Atu zong kan Khrihfabu nih hmai kum hi mino nan tlun ah ṭha tiah an kan ti nak a ruang pakhat um cu atu na van chimmi zong te si. Zeiruang ah dah kan mino hna hi cawl hnga tluk in an cawl hnga lo, an lung a cawl hnga lo ti khi a si i keimah zong hi keimah le keimah lila zong nih bia kai hal ngai cu keimah hna hi teh hi kan mino hna nih kan miphun kong ah an cawlcangh lo tukmi hin keimah hna te zeital ka tuah ding hna ka tlolhmi mun tiang zong kha a ka ruahter ngai. Chim hnga tuk hna ka chim lo hna sual hnga maw ti zong kha ka ruat hna. Sihmanhsehlaw kan hei chim pah ve ko bu an lungthin a luh khawh lomi khi zeiruang dah si hnga tiah kai ruah tu ka chimmi te kha an chuahkehnak an rak i semnak vawlei le miphun he i pehtlaihnak i senghtlaihnak timi an tem ko lo. Hika ram bantuk in an i zoh. Hika he an dirhmun ah hika hi ka vawlei ka chuahkehnak ka ram a si ti bantukin a um tikah Talun cu a hei nuamh fawn tuk tikah khan hi nih hin hlah maw kan mino hna hi ka ṭhangmi tampi he nulepa nih he tiah an nu an pa he tiah kan cawlcangh len lio ah le an cawlcangh len lio ah hin cawl hnga tuk in an cawl lo hnga ti hi a ka ruahter ngai. Kan hnu zong ah tahchunhnak ah kan nu pakhat nih chim i Laitlang lei bawmhnak caah tiah bawm van donh ciammam kan nu le kan pa nih cun he tiah an pek i mino pawl cu ahohmanh nih an pe bak lo tiah Le kha zong kha ka khuaruahhar tuk tiah a ti. Ka hei chim duh cu kha tluk khan kan lungthin ah khin miphun le ram kha a um lo tikah a fiang komi cu va mawhphurh thlu an lonak cu aw i sengtlaihnak te i pehtlaihnak a tlawm tuk tikah cun i tlaihchannak zong a tlawm ko khi te ti khi a ka ruah i kan chimmi kan kaa lawng va chimmi cu an hna hei lut le anmah hrimhrim nih an rak tem ve lo tikah a si ko rua ti khi a ka ruahter ngai. Cucaah cun kan tuah khawhmi cu tun tim nangmah na va tlunmi kan tlunpimi hna tu zong mino te tlun an van tim pah cuahmah hna i an van tlun deuhdeuh in cun duhsah tein lungfah zia khan van thiam lai. Pin lei i an harsatnak kan van hmuh hna tikah kan cawlcangh lo cun a ngah lo ti khi ahohmanh fial hau lo khin kan cawl kho lai. Anmah nih an hmuh ve, an ton ve, an theih ve tu hau ti khi. Khikhe tu tiang ahcun ka hei hmuh khawhmi si. Culo cun an hma ngam tuk. Miphun dang pi piatnak kha a va lo. Tinak hmanh khi atu Israel le Gaza hmanh khan in buaipi deuhmi kha lo le. Ah, ka khuaruah a har ngai vemi si keimah zong. Pu Fung ta ba kong hal ding na ngai ma vei a. Laimi kong tu vei lo i tu hi Israel le Gaza kong lei tu kan mino stan. A si. Um, zei kan ti lai te. Question vun tuah ding ah khin cun a har ngai i mah nih vun chim duhnak lungthin khi cu a tampi natein vun chim ding tak in vun kan fial hna selaw kan chim ko fawn ṭung lai lo i kan lungthin chungah khi atu hi ke buanchukcho a tlung i a intuarnak khi a vun har ngai. Siseh, ka vun i zuam tuah lai zalo Pu Thawng, na vun ka share ve ka lawm. I ruahnak kha si lai te tu hi cu ruahnak kha si lai i nanmah knowledge chung le nanmah i nan na ca nan relmi le nanmah i nan hmuhtonmi chung khan cun si loin ruahnak bantuk in van hal ka duhmi cu atu nan bia he vun pehtlai khan si lai caah kan fale hna nih zei ruang dah an lungfah lo, zei ruang dah an lungthin chung a luh kho lo ti tikah keimah pakhat i kaa pianmi te kha ka vun chim lai mah hnu cun ruahnak hal ka vun kal lai. Hika ram bakin kum thum hrawng in a phan cangmi kan fale nih Lai lei harnak kha cu an thei lo timi kha cu a fiang zaza. Cucaah cun Bawipa nih a kan dawt i ram thumnak kan phak tikah kan fale nih an pawṭam tikah kan thil chiahnak coka ummi han an hringso sernak kan senhnak an vun kau bakin an duhmi a um ahcun an hna ngam ko cu aw. Thingthei ma apple ma orange ma juice ma pakhat khat an hmuh i an din an hna ngam ko cu. I cucaah cun anmah zong nih kan ram kong kan chimh hna tik zong ah hin anmah i hika i an tlamtlin bantuk hin khika lei i an khukṭhi hawi rual zong kha an tlamtling ko rua ti khin an ruah hna he khin pehtlai in an hna ngam ko rua timi kha keimah nih pakhat ka hei hmuh khawhmi ka si selaw i a ruahnak halnak ah vun kal lai i kei ka chimmi hna dawh cah lo deuh hna vun si sual sile a zohtu hna zong nih rak kan ngaihthiam hna selaw. Um, Laimi zumtu Khrihfa kan i ton biknak le kan tlinnak bik cu a thangṭhatnak tlang si biakinn si. Cun kan i pehtlaihnak kan base zong hi Khrihfabu base lo in a kalmi kan si caah tuni ah nanmah kanmah hi cu kan hme deuh rih i kanmah hi ka zawn Buffalo New York hi cu kan va hme deuh rih i nanmah Indianapolis tluk mi thong tammi Chin miphun cawlcanghnak hmanh ah nan i harh rih a va si kaw. kha zong kha Khrihfabu base in a kalmi miphun kan si ruangah hin nan i harh khun rua ti zong ka hmuh i cu bantuk i kan tlin dohnak bikmi hmunhma ah hin pum dih hnu tal zong ah khin kha thawngthanh cia chuak ta hlah u law nan fale kan fale hi kanmah pawng ah ṭhutter cio hna usih law ram le miphun nih harsarnak a tuarmi hi video clip bantukin ser usih law cu hna zong cu biakinn ah hei piah kho usih law hei thlah piak kho hna usih law cu hna nih cun tah an lungthin chungah zeimawzat rian a ṭuan hnga maw? Mirang holh zong in hei leh piak ko hna usih law a cawlcang mipi lawng zohter khan cun a bang ah lai lo i a herh si le mirang holh zong in translate hei tuah i tikhan hei hei chuah piak hna usih law cu nih cun tah a bawmchan hnga maw? I cu kan tuah dingmi cu tah biakinn chungpi kan tuahmi nih khan ningcang lopi hna in biaknak lei khi a fek a va tuah hnga ma timi te kha pakhat te hal kan duhmi si siavan ka lawm. Eh, siseh. Ṭha tuk. Si na van chimmi kha si kan fanau le capo zong ka chimmi ka zon le kan fale cu ka rawl ṭam ti chim kan thiam ti lo e. Sa ka duh tiah an ti ti si le ve an paw ṭam mi khi sa ka duh tiah khan an ti ti si le. Tuan zongah hlathlainak ka rak tuah lio ah Philippine pawl khi an ram le an miphun an tlaihchan khawhnak hnga ding caah tiah project bak an rak tuah i an ram bak an rak tlunpi hna mino tampi. Le an ram i an tlunpi hna hnu i an rak kir ṭhan hnu ahcun tampi chimh hau lo an fiang tiah ka timi ka si le kan Laimi chung zongah ram ṭhat lio ah khan minung tampi nih an fa le an tlunpi mi hna kha cu tlunpi lomi chan i dang bak ko lai. Tuan ka chim bantuk khan keimah hrimhrim zong nih kut mithmuh kut tongh bang ka tongh tikah lungfah awk an thei. Khi hei ruah piak khi hei ruah awk khan hei theih hna ka ti lai cu. Sihmanhsehlaw a tlung bak ve lomi hika zawn ram bak i a chuak i a ṭhang i ngakchia te phanmi caah cun tu kan ram nih a temtuarmi cu lungfahpi awk bak khi an thei lo le zeitluk chimh len zongah an hna lawng nih cun a ngaingai ti ahcun kanmah nak ram hmanh a tuarmi ram kha tam tuk an va theih fawn tikah khi ahcun ah Syria te hna an tuar ning an hei hmuh. Cucun Africa ram te hna an tuar ning an hei hmuh. Cun tuan deuh kan bia bang tu Gaza Gaza le vei ah Israel te hna an hei hmuh tikah khi hna pawl tu kha an lung an hei fahpi deuh tawn hna poi e. Kan tuah khawh lo ti ka ruahmi cu tu pumhung na van chimmi kha si rua ti ka ruat. I na van hal deuhmi tu cu kha kan tuah tikah kan biaknak le hna a vei hnga maw ti na timi kha a vei lo ti ka ruat. A hlei in atu na van chimmi ka van duh ngaimi cu pumh dih hnu ah ti na timi te kha ka duh ngai. Pumh dih hnu ah ṭha tein timhlamhnak nei ve usih, nu le pa zong caan pe ve usih law kan fale zong ṭhu ve hna seh law i chimhnak maw muilang in i tuahnak maw i lehpiaknak khi um seh law ah rian a ṭuan deuh hrimhrim lai ti cu ka ruat ngai. Cucu ruahnak ṭha ngai ah ka ruat i ve Khrihfabu zong ah caan rem cun ka hei chim te tuah hnak lai. Le kanmah le kan ti khawhmi kan banh khawhmi paoh kha banh cio a hau i tu ahcun va tlunpi kha cu a work cemmi si nain atu lio cu vai ah kan va tlunpi kho fom ti hna lo cu teh. Sihmanhsehlaw hna nih theihnak lawng nak nakin cawnnak zong an ti tawnmi cu mi kan fale kan cawnpiak hna tikah an hna lawng in kan theihtermi hna kha cu zakhat ah panga hrawng lawng a tang ti si. An mit nih a hmuhmi cu zakhat ah 25 hrawng a tang ti khi a si le. Ca an hna nih theih dingmi an mit nih hmuh dingmi cun an hon tuah chinchinmi khi cu practical in tuah chinchinmi cu zakhat ah 75 hrawng a tang ti si tikah khin an mit bak nih a hmuh ah khan cun tampi ai dang ko lai ti khi a ka ruahter ngai. Le cu hei sehlaw cun khatlei kam ah ti kan fale zong cu kan hei ti hna le nu le pa chung zong ah hin aa vei ah lungfah awk tluk in kan lung hi a fak rih rua lo ti cu a ka ruahter ngai ve. Aa vei ah khi zong nih khin hlah maw a hei neih rua ti khi ka ruat le aa kan nu le kan pa chungin a lung a fah i biatak te a cawlcangmi hna nih khin cun an fa nau le hna zong biatak tein an chimh an cawnpiak hna i aa vei ah an ti khawh tawk te khin an cawl ko rua ti kha ka ruahter ngai le. Tuan deuh kan chim bantukin kanmah Laimi upa pawl lila hrimhrim zong hi lungfah awk tlum kan lung hi a fak rua lo hlah maw ti khi a ka ruahter ngai. Kan nih Khrihfabu hi kan van ṭha ka ti hnga maw? Kan senior pastor hrimhrim hi hi kong cun biatak tein vei ah ka chim bantukin anih cu Pathian dawtnak zong a thei bak i cu pinah miphun zong a dirkamh bakmi si tikah amah hmurka hrimhrim hin anih cu ahi kan thawkpi tikah khin vei ah kan i ning ngai ti khi ka ruat. Le khi bantuk khin nu le pa hruaitu tampi nih hin atu nak fak deuh hin van ti usih law cu hi nak hin kan i ning ko hnga lo maw? Kan mino cu tu ning ahcun kan hlenh kan hlanh kho hna lo ko hi te ti khi cu a fiang ngai i pumhung nih van timi idea lei hna cun i kal seh law ṭha ngai la le atu zong cu hmaikum hna hi mino hna cu kan tlunpi khawh hna ahcun ti kha saduh kha kan that i Khrihfabu cio zong nih khin hei tlunpi kho cio hna seh chungkhar zong nih khi India lei maw hei tlunpi kho cio hna seh anmah zong nih hei duh ve hna seh law kan miphun hna an tonmi an mit bak nih va hmuh i an hna bak nih va theih hna ahcun an van kir ṭhan tik cu chim hau lo bang si ko lai ti khi ka ruah mi si ko. Ah, siseh, siavan a ṭha tuk i a ṭha tuk tikah keimah nih kaan halmi ti ruang ah khan si loin nangmah na chimmi cung i na vun ka lehmi tu kha a ṭha ka vun timi si. Um, atu ah kaan vun hal te lai ka vun timi zong na vun ka chap piak chih i kaa lawm ngai. I ka kha si. Kan fale lawng kan pu kan pu hna i Thlanmual le innkar karkalak in aa karkhumh cangmi minung upa pipi kanmah kumkhua tluk hrawng hmanh in a lung aa fiang lomi kha tampi cu kan rak um rih timi khi a fiang ko. Khate zong kha kan vun hal lai ka ti na vun chap chih i na vun chimmi te hrim kha hmual a ngei ngai kan i lawm taktak. I pakhat a donghnak Pu Thawng pakhat ten ka vun hal rih lai i te. Um, Israel lei kha an interest deuh an zalo deuh mun ti ta khan si. Siapa zong siavan zong phun dang ah ka ruat hlah law naite hrawng i naite ti cun a vun sau pah cang. Kanmah rianṭuan ṭi hawi hna chungin ca tete an vun phawt an vun kalpi i a pakhatnak ah hi tluk ral nih kan tuar khuami nih an tuar kan ram nih a tuar cuahmah lio ah pastor retreat te pastor i dinhnak te na hi kan kal ma that kal lo a that i pakhat nih biatung a rak der i kan vun phot cio tikah mah ca photnak chungah khan cun kal lo ding i a dih dingmi tangka kha a herhnak tu ah i hmang seh timi mipi kha kan tam deuh ngai keimah tel in mu mah si tikah khan hihi biatung kan dermi hna hi tah ya pastor cu kum khat week khat te pei an ngeih ve mi an caan sunglawi tuk mi pei su ve cu ti zong ah khin a dik ve ṭhiam aa palh lo sihmanhsehlaw a tam deuh nih an vun dir an vun complain tikah hihi pastor retreat hi nangmah na hmuhnak ah process a kal ko lai maw a dir te lai ti dan na ruah pakhat cun atu Israel cu tlawn ding hna cu an vun thlauh an vun kham cang tiah ka phih i ka palh zong ka palh kho men ka palh sual si le ka ngaithiam law a kan zohtu nan zate siavan zong si selaw Israel hi luhnak ding hi ahohmanh nih visit lei visitor zeihmanh an let khan ti lo an pom ti lo an kham cang an ti mah lio hmanh atu hi thawngpang kan theihnak ah Israel tlawn ding in Khrihfabu in zong siseh group zong siseh tlawn ding hna a tawlrel cuahmah mi hna an um cucu Israel tlawnnak ding kong hin tah zei bantuk in dah comment na kan pek piak khawh lai timi pahnih te kha kan van hal te ma kha di khan cun kei ka lut tia lo a pu thawng kha van i tenh ti lo ka lawm. Tha tuk tha tuk. Pastor Chi kong he pehpar khan keimah pumpak ruahnak tu kha si ko seh law pastor IOP hin ka va chim kho lai lo e. Kanmah pastor chung zong khan ruahnak an i dang leng luang hrim hmaan. Kei zong tahchunhnak keimah pumpak ka chim si ahcun kei ramleng i retreat va kal kha cu ka pom kho ve lo i an rak hrih ka te khan kal ka tim lo cia hrimhrim. Kan ram dirhmun ruang ke cu vom ko seh khi khi cu ka hei ruah mi zong a si lo pinah ramleng kan kalmi hi cu a herh maw ti khi ka ca ka ruahter peng ve. Le kan nih mino deuh nih hin cun pastor ka mino hawi zong kha hal hna te khan ramleng i retreat chuah timi ka an uar lo ngai. Pastor hi hika retreat kan ti si si cun hika hmunhma te ah US ram chungah si ko seh cu hmanh ah cun a nuamhnak theng zong ka hau lo. Khi camp ti pawl ti bantuk an tuahnak tu khi inn khi hlang seh law a zarh tu khin caan la seh khaka tu khan thazaang i peknak le i hawikomhnak le vai khi Pathian thangṭhat ṭinak tu khin va hmang si law tampi hlawk deuh hmang ta Kentucky hrawnghrang mu alai hrawnghrang khen vai tong si ti hrawnghrang khi mino hna cu kan ruat ko cu le sihmanhsehlaw khate khan a ruat ve lomi an um tikah hmun dangdang deuh pipi hna an ruah tikah khatlei kam ahcun ruah sia ram lo ngai cun a hlei in atu kan dirhmun a hun si chinchap tikah khan mipi nih hin nan kan zoh bel pah ngai ko ruat hi ca ka ruah thar ngai ve le nan mawh nan mawh bak lo tiah ka ruat. Sihmanhsehlaw kei kha pumpak ka chim cang bantuk kei ka dirhmun cu ramdang si caah chuah kai tim ti kha hei chimmi ka si ko. A kalmi zong kha an vai rut ve ko lai i Cun kan miphun ca zong cun a tu kalmi chung zong kan tampi an hei cawlcang ve ko i an si khawhnak lam chung khan cawlcang ve ko. Ah, si hmanh tutan te cu chuak ve ko si tiah an ti an chuahmi kha hi va soisel tuk awk khan ka hmu fawn hoi lo. A ruang cu ka chim bantuk a kalmi chung kan pastor te chungah khan kan ram le kan miphun caah cawlcangmi an tam bak ve cu. Cun an cawlcang peng fawn ko, an kal hnu zongah an kal hlan zongah an kal cuahmah hmanh ah khan an hei cawlcang ve ko hi cu. Ka kal zongah a poi hme maw tiah upa lungfim pakhat nih an vai ruah i an kalmi a si ko caah khan hi zawn ah cun mawhphurh tuk ding a si maw ti khi a hei ka ruahter. Pahnihnak ah Israel tlawnnak kong he pehtlai tu cun Israel cu an tlawng ko lai lo se cu tlawn ngah lo. A ruang cu vei ah tu lio cu khaka zawn lei ṭhel a vik hrim i a phanmi vanlawng hrim kha an phih dih i ka zawn lei ka ngah lo. Kan hrawnghrang Australia lei zong an mah i ai tapmi kha a vanlawng min ka van philh caah kha bantuk vanlawng tu kha an lak piak hna i kha vanlawng an khumh khawh chung an khumh hna i an tlunter hna. Le kha zong kha atu ai tapmi tampi um rih le Phundang in ai tapmi hmanh kha a chuahnak kha tu an harh ngai. Le kha bantuk vanlawng kha anmah Israel cozah nih a dang tein ṭuanvo an la ṭhan hnga maw ti khi tu in hngah cuahmah lio kha si kaw. Khika ram chung i ai, ai tapmi ramdang mi miphun chuahnak hmanh a har lio si caah khan an ram chung i ramdang mi van luh ṭhan ding nak lam kha cu a um lai ti ka zum lo. Kha caah khan atu ai tim cuahmah mi zong tampi an i le ti thawng kan theih i an i le, an i le hrimhrim ka hau. Kha cu tukum chung ahcun fawibai in a hlei in tuan deuh kan chim bantukin kan hi ral hi hmaikum a hmun chung hi cu cuti ngaingai cun fawi le bai cun ai kal kho lai lo ti te kha ka te kha van chim ta ka duhmi si. Biahalnak ṭha ngai si Hmung. Mm. Siseh kan i lawm nan biahal lehmi ṭha ngai te cun atu bantuk tete thawng vai ah a hlei in kan mino kong vai kan mino hna kong kan vun ruahmi kha Sikhan comment tete nan vun ṭialmi kha si si ngai ko. Kanmah lei zong nih kan i ruah ve mi cu hi zeidah kan chanbau mi um timi kha nu le pa lei si zongah atu bantuk ka supporter lei si zongah hin zeidah kan tuah khawh mi um lai hi ti bantuk tete kha cu kan ruah lengmang i cun khatlei in hriam le vei ah khi zeidang tha kan pek deuh nak tik kan pek tikah hin hi kan mino pawl an nih an vei ah an pom khawh dingmi an cohlan khawh dingmi le khi thil vun sersiamnak tete zong kha kan vun i kan ruah lo caan hi a tam ṭheo tawn. Cun a hlei nu le pa zong nih hin a ruat lo mi kan um ṭheo i i vun cah bantuk i chim ka duhmi cu nihin kan dohthlennak hi tampi mi tampi nih kan study ngai a haumi dirhmun ah kan kan dir i a ruang cu hi bantuk kan nunnak a liam tangka zong kan thawh kan si khawh tawk in kan inn le lo vialte in kan khanghpiak kan miphun zeimawzat ralzaam i kan um lio mi chungah hin kan catial thiam hna nan si zongah ca tampi tial hau rua ti ka ruah. Kan hlaphan hna nan si zongah hla tampi phan kan hau rua ti ka ruah. Cun kan mino hna zong hi ti men sawsawh i a dong dingmi si loin atu i mino tete ṭhangthar mino kum 20 hrawng a simi khawlei kai lio university kai lio zong hi tampi cawng hna selaw i hihi ram ṭha kan ser tikah kan ram a vun ṭhat tikah khan khakha vialte kha foundation a cang dih te lai. I cucu zawn cu ṭha tein kan study lo ca zong kan ṭial lo hla zong in kan sak lo i biatak tein hihi zawn hi kan leh la lo sian cun khi kan hlathlai lo i asian cun a ra laimi democracy kan sernak zong ah hin a tha dor ko lai. Cucaah cun mah te zong hi nu le pa cio zong nih nan fale cung cio cun Khrihfabu zong nih nan mino cio cung cio ah hin nan kan ruah piak hrimhrim cu a biapi ngai ti ka ruah i tu i kan siavan dotku pa zong nih vun chimmi zong he pehtlai in Khrihfabu hna nih tlunter awk a ṭhat a si ah khan cun ralzaam hna vung tlawnter a hlei in mino tete kha vun telh hna i kum 18 in kum 20 le kum nga karlak te hrim kha anmah tein ka han rai presentation hna tuahter hna ca hna tialter hna paper hna Khrihfabu hna khati khan sui nui anmah la thirual pawl khi zei kan lai an ka recap kan kan ke kan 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 char khawh lomi pawl kep kan vai kan sin khawh lomi pawl vialte zong kha anmah le anmah hna kha ti bantuk khan kan Khrihfabu pawl zong nih hin vun kan celhpi tuah hna u law nek a ra lai mi kum chung ah hin cun zeimawzat mino tel nih hin ralzam hi i tlawng kho tuah selaw ti bantuk hna khin tuzan zong i nu pa khan i sui nuai duh taktak mi ka hin siavan zong nih a vun kan chim duh taktak mi zawn te kha si a tlangpin ka fung zong nih a vun hal mi zawn te ha a vun pehtlai dih ko rua te ka ruah i an Khrihfabu bantuk cio hna zong hin project project phunphai te khin tuah piak i ti khi an hau ma lo cu anmah cawn an cawng lai lo anmah tuan an tuah lai lo caah khan cu bantuk project zong a nu le pa hna zong nih khan tha vun pek kha hau ngai ti kha tuzan ah kan vun i suinui kan vun i ceih mai duhmi cu si ko i siavan vai ah nangmah biatlang kawm lei ah vun kal usalaw tuzan kan i ceih khan mi tha ngai a hlei in Israel kong zong kan i ceih cun mino atu bantuk mino kong zong kan i ceih cun hriamtlai mi hna dirhmun liamcia dirhmun atu ah kan nih ṭhangthar mino deuh bantuk dirhmun i kan dir tikah zei da si kan ti cun atu bantuk kan khuaruahnak he okay zei kan talai mino hna kan khuaruahnak he biapi ngai hlei in nanmah bantuk mipi a hipmi mipi he naihniam te rian a ṭuan pengmi hna nan khuaruahnak kha hlei in a biapi te ka ruah i kan hal duhmi zong caan tampi khi Chinland Council te hna kong hmenh khi va ceih thluahmah ve ko usih. Tu lio mipi dohthlennak a si. Chinland Council hna zong nihin ni mah tiang dirhmun kan phanh khawhmi hna zong hi a ngai te taktak a si ahcun kan mino hna nih nunnak an pek hna ca si cu. CNA kan ralkap hna nih nunnak an pek ca dawkaw atu Chinland Council pi tiang hna ser kho ding dirhmun zong i kan vun dirmi dirhmun kha si. Cucaah cun kha kan hna zong kha kan hmuhnak kha chim cio ko tuah usih. Khi a ṭha dih lai lo. Khat zong nih kan cohlan mi cohlan lo mi zong um kho men. Cun kanmah sin i Chinland Council sin hna aa tel kho rih lo mi tete hna zong kha ya na tel lo ti bantuk Facebook i chiahrun capawt piak i annih cu cu ne khan ti te hna kha ṭhangthar mino nih kha kha kan hman awk si lo ti khi kei ka dirhmun si. I policy tun zeitindah hi an i tel khawhnak ding caah minority right hi zeiti deuh in dah majority nih hin khi kan kalpi khawh lai ti bantuk tete hin nihin kan ram sal hna kan ram zong he i sersiam te seh ti bantuk hna zong khi hei tampi vun i ceih mai usi ti hna zong kha kan duh len nan hmailei zong caan vun um ṭhan te selaw i na biatlang kong ah tuzan ah zeimawzat cu kan i ceih kho i caan na vun kan pek in i lawm i biatlang kong ah a tlang in tuzan i kan chimmi nangmah nih ṭha ti na tiin tlang vun kan kawm piak law cu tu cu nangmah caan vun in pe ṭhan ding law. Kan ralkap pawl zong thazaang peknak te zong kha siavan vun kan tel piak chih te law. Siseh, Pu Thawng ka lawm tuk ka lawm. Siseh, Pu Hmung le Pu Thawng kan i lawm. A kan zohtu vialte kan i lawm. Kan chimmi ah hin kan theih deuh lomi kan chimmi zong tampi um kho. Uh, vei ah uh, pakhat le pakhat tu i bawm cio ko hna si ti kha van chim ta ka duh. Uh, nikum ah khan pastor pathum ka hawi le pastor pali he uh, Switzerland kan tlawng i cu i Switzerland ram i an dirhmun khi ka van hmuh tikah khan i khan kan Chin state kong khi ruahchannak tampi a ka pekmi um. Mah cu zeidah a si ti ahcun anmah Switzerland ram khi miphun a ngan lawngte miphun phunli bak an i cawh i an dirhmi ram a si. Cu zeidah an si ti ahcun Germany, German holh i holhmi le French holh i holhmi le Italian holh i holhmi le Romania holh i holhmi miphun phun miphun ngan pipi pali bak an i cawh. Le kha ka hei ka hei hlat tik zongah an prime minister kha a tlangpi in a tam miphun phun li an i cawh nain a tam deuh u hi German le French he an si. Cun Romania cun Italy he a tawm lei deuh an si rua tiah ka ruat i. Khan nih khan vuk ti a hei ka ruahter colhmi cu hlan ahcun kan Chin state khi kan holh le kan sining ai dan deuh caah khin Hihi independent zong khi hei ngah usih law, ram pakhat bantukin dir ding zong khi hei dir usih law, a ngah te hnga maw ti khi a ka ruahter, a rak ka ruahter tawn lengmang mi kha kha anmah ka hmuh bak khan hihi zia a si khawh ko ṭung. Miphun ngan pipi pali, holh phun li a hmang bakmi German, French, Romanian le Italian a hmang bakmi pei maw vawlei cungah ram ṭhawng ram dai cem, ram rum cem, kum caan saupi an rak dirh khawh cang ko khi timi khan ruahchannak thar a ka pek ngai i Chinland Council zong kha tlawmpal vei ah si atu an van tuah cuahmah mi khi kei zong thazaang ka la ngai. Ai tel kho deuh rih lomi te zong kha kan pale nih a tel ter zia an van thiam na tiah ka ruat ko. Cucun kha zawn ah khan biapi ngaimi cu leadership kha a va si te lai i kha leadership zong ah khan nai zong kan senior pastor he kan vai ruah pah ngaimi cu kan miphun chungah hin ka hei hmuh khawh ngaimi cu pakhat cu kan pa pakhat nih a rak chimmi ka duh ngaimi cu kannih zong chuak pah ngaimi cu a min chim cu ṭha lo e a timi cu kannih miphun chungah cun kanmah le kum khat kum hnih kum thum kum li ngakchia mi zong khi a no deuh mi zong khi ngakchia tum ro khin kan hmu peng hna i phundang cun kum 50 pa nih khin kum 40 le kum 5 pa zong khi kum nga te hei nau ko i khi zong khi ngakchia hmuh phun rumro khin hmuh le zumh lo phun rumro khin a um i khiti khin kan um kan um le upa ti an van kan cohlan ah khan cun kan von tar lei sang le tlawmpal ah upa dirhmun kan van dir tlawmpal khin kan thi colh ti ka hei ti le a chim duhnak cu kannih Laimi hi mino deuh le vei khi hmunhma van pek thiam le cucun van van zumh van bochan van dirkamh khi kan thiam lo ngai tiah ka ruat. Khrihfabu in tahchunhnak van lak si ahcun Khrihfabu i upa deuh rianṭuan rianṭuanmi a lutlai deuhmi pastor zong va si ko seh, EC level zong va si ko seh, khi nih khin mino deuh te hna kan van kai tikah khin voi tampi cu thazaang pek le lam on piak nak nak khin vei ah eh pawl ruahnak cu nan no tuk rih ti bantuk idea khi upa lawng kan tuan awk si timi idea te khi a um pah rua hlah maw ti khi a ka ruahter ngai le khi nih khin hlah maw van chim deuh ahcun CDF timi kan naule pawl an van dirnak tiang zong khi vai ah kan pale pawl nih hin hmunhma pek hna hi an rak thiam hna lo ruang hna si hnga maw tiang zong kha ka ruahter ngai caah khin kan pale pawl chungin leadership khi tampi an fit tuk bu ah khi zawn te khi an fit chinchin a hau ko lai ti khi a lang ngai ko. Mino hmunhma pek zia le domhtlaih zia le rak rak vai ah rak cohlan zia kha an thiam ngaingai cu hau ko lai ti khi a ka ruahter le kan senior pastor kong khi ka chim lengmang tawnmi cu anih khi kumkhua zong in kan nakin a let dengmang upa mi si. Experience zong ah kan nakin a let in tampi a neimi a si natein a fale king a simi pastor pawl khi kan ruahnak khi ṭha tein a kan ngeihpiak pinah a va sual tukmi ruahnak dah ti lo ah khan cun a kan pompiak pinah khin cu ruahnak cu a tlamtlin khawhnak hechet tiah a kan ceihpi, hechet tiah hmai a kan nawrpi, ruahnak cu chuah kho mi nan si tiah an kan ti. Hmunhma kha a pek zia kan thiam tuk tikah khan a sin rianṭuan khi a nuam tuk tiah kan hei ti tawn i kan Khrihfabu zong khi upa le mino ruahnak cawh ngai in kan kal khawh tikah khan khi Pathian zaangfahnak in Khrihfabu dang hi vai tahchunh si lo natein kan karhlannak zong khi nih khin kan ṭhawnnak ngai cu ti ka ruat cu. Upa lawng te ruahnak zong si lo, mino lawng te ruahnak zong si fawn hoi lo. A pahnih in ai van i cawh ngai tikah mino cu tahchunhnak a caan caan ahcun kan thluak nak nakin kan lungthin nih a hei kan mawngh deuh fawn tikah khin upa kha le an thinlung kha a hun tei kho cang i thluak deuh in karhlang cang min si tikah kha thluak le thinlung a hun i cawh tikah khin rianṭuannak le ṭhithruainak a tlamtling ngai rua ti khi hei ka hmuhter ngai tikah hmailei zongah khikhi kan pa le a kan hruaitu hna zong nih khin mino ṭhangthar pawl hi hmunhma pek zia an thiam ngaingai hna a hau ko lai ti khi fiang ngai ko. Mino zong nih khan a kan pale pawl nan upa tuk cang le chuak dih cang ti ah khan kan ti awk si ve hrimhrim lo. Zeiruangah an experience vialte an theih hngalhmi vialte cu hlan i an rak i peknak vialte kha upatnak zong pek thiam ve a hau. Cu ve bantukin kan pale zong nih aw kan nakin a thluak a cak deuhmi kanmah chan lio i ṭhanmi nak nakin annih chan ahcun ca zong tampi an rel deuh, thil zong tampi an thei deuh i khua zong tampi an hmu kho deuh cangmi an si. Idea ṭha ṭha, idea thar thar tampi an rak chuahpi khawh ve ko timi upatnak te khin pakhat le pakhat mutual respect, trust i zumhnak, i bochannak le pakhat le pakhat rianṭuan ṭi duhnak lungput te kan neih ahkhin cun hinak in kan ṭhawng chinchin ko lai ti khi kei cu ka ruat ngai i cucu kan pale zong nih ve an ruah chihmi ah khan i tel seh law ti khi ka duh. Aa tel zong aa tel lai ka zumh fawn. Cun pahnihnak ah Pu Hmung nih a chim bantukin kan fanau le atu hriamtlaimi hna zong a caan caan ahcun nan lungdongh caan nan lungdongh caan um ko lai. Nan hawile mino tampi Facebook ah vei khi nuamhnak phunphun nih an hun tarmi nan van hmuh tik zong ah khin caan caan ahcun ziah mah khi dirhmun khi ka dir khawh ve ko ṭung, zeiruang ah dah hika ramtang ah dah ka tuah, keimah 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 ṭuanvo ma si lem tiah nan hun ti caan zong um ko lai. Sihmanhsehlaw tuan deuh ka bia te kha a van chim ṭhan ka duhmi cu kanmah nih hin kanmah tuanbia hi kan ṭialmi bak a si i tutan i na ṭialmi na tuanbia hi tuanbia a tang thaimi a si. Johan Thawngṭha ngan 15 13 chungah mi pakhat nih hawi caah a ngeihmi a sang bikmi dawtnak cu hawile caah a nunnak a pekmi si tiah a ti tikah hin nan tuahmi tulio nan dirhmun hi minung kan hei si khawhnak lakah a sang bikmi kan hei si dingmi khi a si. Sihmanhsehlaw zapi nih kan si ngam lomi, zapi nih kan si khawh lomi dirhmun a dok nan dir khi nanmah tu khi ngaingai ti cun hngar ding khi nan si lehlam ti khi chim ka duh. Le hmailei ahcun kan miphun zong luatnak ni khat kan hmu te lai. Kan miphun zong kan hun ṭhangcho te lai. America ram hi bochan awk America ram hi zohchunh awk tlak ngai lo ti ka ruahmi cu ram le miphun ca i ralkap pawl khi zeitluk in dah an upat hna i zeitluk in dah tahchunhnak ah airport te pawl kan kal zongah an hmuh hna ahcun vei ah upatnak an pek hna, an kut an bengh piak hna. Cun keimah pumpak zong nih hin bia kan i ruah tawn ah hin vei ah ralkap ka si ti an ti pawn cun hey, thank you for your service, kan ram le miphun ca ram le miphun ca nai piaknak cungah kai lawm ti zong khi ka hei ti tawn ve hna bantukin hmailei ahcun atu kan naule pawl thisen a luangmi nunnak thap cu on pawl he nan dirhmun upat awk tlak nan si zia khi kan hmuh te ko lai, an theih te ko lai. Cucaah nan lung maw dong chaw ci ce dai ci nan hnulei kam in thlacamnak in siseh, chaw le van siseh, ruahnak in siseh, dirkamhtu tampi nan nei ko hi. Khatlei kam ah nanmah bantuk i cu hlan ah nan pale nih nan ule nih an rak tuah lio ah atu nanmah bantuk hna dirkamhtu han rak nei lo men lai. Nan nih hna cu khatlei kam ah vanchiat vanṭhat kan ti hnga maw? Tuchan ahcun he chat tiah ramdang lei i ummi nan u le hna nan pa le hna dakaw an nan dirkamh hna hi thazaang nan pek hna hi timi te kha nan lungdong hlah u timi te kha tawi tein van chim ta ka duhmi si le tuzaan i kan ngaimi vialte zong nan cung kan i lawm. Kan chim kan relmi chungah vai ah kan palh sualmi um ai kun hung kan ngaithiam u law timi te zong kha donghnak ka van chim ta ka duhmi si. Sek ni lawm tuk sia van pufung nang malai ta chim ding na ngeih mi lai ma lunglawmhnak ma zei maw? Um ti lo siseh caan na vun ka pek ṭhan i ka lawm. Siseh law ma ti sia cun tuzaan ah ka hin Rungtlang au thawng rak kan ngaitu vialte nan cungah lawmhnak chim cawk lo kan nei. Cun Rungtlang au thawng ah ka hin comment tete rak ṭialmi share kan tuahpiaktu vialte nan cung zongah khan kan i lawm tuk ti te vun chim ta ka duh. A hlei in ka hin tuzaan ah siavan na rian tampi lak le Khrihfabu na rian tampi lak zongah caan na vun kan tetmi cungah hin kan i lawm tuk. Hmailei hui na si ah khan cun atu bantukin mino deuh ka hi caan vun i pe pah to si ti khi kei ka duh ning si. A ruang cu ṭhangthar mino deuh i kan khi khuahmuhnak kan duh ve nak kan hmuh ve ning zong kha tu dohthlennak zong ah hin vun i share chin lengmang hna usih law zei ruang ti si ahcun nihin kan dohthlennak hi mino nih kan cohlan khawhmi dohthlennak si ve seh law i mino nih a cohlan khawh lomi dohthlennak si zong ah politic kan timi hi khi limitation a nei limit a um rua ti ka ruah ai keimah ka hmuh ning ahcun khi an zong a rang lo a khun zong a nuar e ram pakhat sersiamnak ding ca zong khan a khun a nuar khun ca cun mino nih ṭha tein tel duhnak a nei ve mi politic a si ah dohthlennak a si ah mino cawlcangh duhnak a si ah khan cun a khun zong khi a ran vai a rang deuh ngai ti khi kei ka hmuh ning si hmailei hna zong caan ṭha na ngeih si ah khan cun na vun kan tenh lengmang te lai ti te zong kha ka ten vun chim cia kan duh mi si cun a hlei in caan ah ka hin Rungtlang au thawng a rak kan zoh tawn tu le tha kan pe zungzal tu Hakha CDF a dawtu vialte nan cungah lunglawmhnak chim cawk lo kan nei ti te zong vun chim tak kan duh mi si. I Hakha CDF nan theih bantukin dohthlennak a dih hlan lo paoh Rungtlang au thawng hi kan au lai. Cun Hakha CDF hi kan dirkamh lai ti kha kan dirhmun a si. Cucaah cun nihin kan dohthlennak tei kha kan zapi i kan hmuitinh si ko seh. Dohthlennak kan tei lo ahcun kan inn le kan lo ṭha hna kha zan khat ah an ciam men ko i dohthlennak kan tei lo si ahcun kan biakinn hna kan timi hna zong khi license ngei lo in sakmi lawng tein si hna i duh tik paoh ah chuh khawh dingmi duh tik paoh ah pah khawh dingmi dirhmun lawng te dirmi kan si. Kan holh le kan ca hna cawn khawhnak dirhmun kan ram ah um lo ti kha nan zapi nan thei dih kan thei dih mi si. Cucaah kan nunphung kan khi a vawlei te pakhat te lawng khi vawlei kan nei timi te lawng khi chim awk kan nei mi si Chin miphun nih. Makha kan vawlei vennak ding ah phung zong kan nei lo. Kan holh le kan ca zong kan cawng kho lo. Kan biaknak lila zong kan ram ah license ngei kan sa kho lo. Cucaah cun kan miphun nih hin tutan kan dohthlennak hi dohthlennak vialte Burma ram chung ummi dohthlennak dohthlennak a donghnak si cang seh law cucaah cun kan mipi nih kan hacang i rial bu tein kan har ko bu zongah i timtuah ko si ti te zong kha ka han vun nolh ṭhan kan duhmi si. I cu ti si ahcun ka han kan donghnak lei ah siavan nih thla kan campiak lai. Tuzaan ah kan zohmi vialte zong nan thinlung thla rak cam cio u. Nihin kan tuahmi thil, nihin kan tukmi ral hi teinak kan hmuh khawhnak ah Pathian sinah thla kan campiak u. I kan duhmi ral hi thah cuahmah i nawn cuahmah si lo. I kan mah le kan tinco kan ram ah daihnak um khawhnak hnga ding caah cun Pathian nih kan pek ti si ahcun thil ti khawhnak ah kan pek cio. Kei ka dirhmun cu cangai pakhat men nih Pathian nih cehnak khi a hnia te khi a pek, kut te a pek ti khi kei ka dirhmun si zungzal. Rul pakhat men nih amah i vennak ding ca sivai a pek. Cucaah cun kan ram hi vennak ding cahan Pathian nih hin thuak a kan pek, kutke a kan pek. I tuah khawhnak a kan pek, ṭuan khawhnak a kan pek ve. I cucaah cun cucu kan miphun nih nihin kan dohthlennak kan i seh chih ko hna usih ti te zong kha ka hin thla cam cio u. Pathian nih lungthin ta thazaang tein thlacam bu tein hi ral hi kan tuk ko ahcun hi ral hi teinak kan hmuh ko lai. Atu lio cawlcangh ning vialte nan hngalh nan theih dihmi si. Cucaah cun thla cam usih. Thla kan cam bantukin a tuah zong tuah ko usih, ṭuan zong ṭuan usih, tangka zong thawh usih law cuti kan kal ko cun teinak hi kan ta si ko lai ti te zong kha ka hin tuzan ah thla vun cam chih u ti te kha kan zohtu vialte sin ah vun chim ka duh. Kan ram le kan miphun ah a zammi tampi, mi ramdang ah khuasami ei awk zingzan kong i a buaimi tampi an um. Cu hna ca zong ah thla kan cam lai. Front line ah atu ah hmaisuang ah kan ralkap hna khi nunnak pek in kutke thap in ral atu cuahmah mi hna an um. Cu hna ca zong thla rak cam u. Cun ramdang i ummi hna hrimhrim hi ṭuan kawl khawhnak Pathian nih a kan pek i vei ah sushi ṭuan pawl hna zong tam deuh zong ah kan chap i vei ah khi tangka tam deuh kan thawh khawhnak hnga ding caah khan cun company hna rian a ṭuanmi hna zong ngandam te rian kan ṭuan i tangka kan thawh khawhnak hnga ding ca zong ramdang ummi vialte zong he khat le khat thla i cam nanh cio hna usih ti te zong kha khan thlacam vun camnak kan ui tu cu ka hin siavan sinah donghnak thlacamnak caan kan vun pe lai. Cu ti cun tuzan kan caan kan donghter te lai. Siavan nangmah ni. Siseh, thlacam a si. Dawtu Pathian, velngeitu kan Pa, tuzaan kan biaruahnak nangmah tlamtling tein lam na kan hruai. Ka Pa kan chim, kan relmi chungah na duh lomi kan chim sual Bawipa kan ngaithiam ti hmasa bik kan sin zaangfah kan in nawl. Pa tutan ah Bawipa hlei ce ka Hakha CDF Supporting Committee Rungtlang au thawng hna an ca zong thla ka campiak hna. Bawipa kan miphun harnak a tongmi hna ca siseh, dothlennak ca cawlcang ca um hna seh Bawipa atu a keng ruang ruh bantukin he chati an dir i Bawipa an caan an chawva tampi dih in an cawlcangh mi cungah lawmhnak bia kan chim i midang ca tu bantuk i a cawlcangmi hna na fale hna hi an rianṭuannak ah siseh Bawipa nifatin te ka an hlannak ah na thiang thlarau thiang Bawipa nangmah nih kilveng rih ko hna ti zong an ca thla ka campiak i hi hnu hmailei zong ah Bawipa midang ca ṭhahnem santlaimi fanu le fapa lei ah hmang chin lengmang rih ko hna tiah an ca thla kan cam. Cu lawng si lo Bawipa kan kaltakmi kan Laitlang Kawlram ca zong ah thla kan cam. Bawipa tu i a cang cuahmah mi ral ahohmanh nih kan duhmi a si lo. Thisen a luanmi ho Bawipa ahohmanh nih kan duhmi a si lo. Kanmah nakin a duh lo deuh tu Bawipa nangmah na si. Nangmah muisam keng in sermi minung hna thisen a luan cuahmah mi le a hlei in Bawipa sualnak a nei lomi kan ngakchia tete hna mino tete hna Bawipa aw pi le pu hna nu le pa hna an thih cuahmah mi vialte zong a duh lo tu hi Bawipa nangmah na si. Ca Bawipa kannih nih kan duh bik mi cu hi ral hi a dongh a rauh hlan hrimhrim ah i lim zokzok sih law kanmah le kan ram cio le kan sining cio tiah mah le pumpak duh thim khawhnak mah le i uk khawhnak hmunhma cu zong Bawipa kan neih khawh cio dingmi kha hopaoh nih Bawipa kan duhmi le kan saduhthahmi a si. Cucaah zong ah cun he chat tiah atu ah nunnak thap in rian a ṭuan cuahmah mi a cawlcang cuahmah mi kan naule hna zong Bawipa an cawlcangh cuahmah mi a si. Anmah lila zong Bawipa an tha a chia caan an tha a der caan um lai sihmanhsehlaw nangmah tu nih Bawipa dirkamh hna Bawipa hi ral hrimhrim a rauh hlan hrimhrim ah a dih cang nak lai le Bawipa kan fa nau le hna zong nih Bawipa zalong tein Bawipa an nun nih an cawlcangh khawh ṭhan i Bawipa ai dawhmi thaizing hmailei an phak khawh ve nak lai an caah thla kan campiak hna. Bawipa atu ah hi ral ruangah harnak a ingtuarmi vialte hna khuadang ah a zammi vialte hna aw khuachung ah thir le phang i ummi vialte hna an ca zongah thla kan campiak hna. Bawipa hi dirhmun a dirhmun hna seh nangmah nih na philh hna lo zia fiang tein hngalhter hna law Bawipa nangmah tu kha Bawipa an hnangamnak an daihnak nangmah tu kha nan bochanmi hi dirhmun an dir zongah Bawipa zeizong vialte a ti khotu nangmah nan neih zia kha fiang tein hngalhter hna law cu chungah cun Bawipa hi dirhmun chungin nangmah bochan zia zong an thiam chinchin nak lai an ca thla kan campiak hna. Kan i lawm caan tha caan sunglawi na kan hrawmmi cungah kan nunnak kan caan kan sining zeizong vialte nangmah kut thiang chan buin kan khamhtu kan Bawipa Jesuh Khrih min thla kan cam biak kan Pathian. Amen. Amen. Me kha Kha siseh. Siavan kan i lawm tuk kha. Oh. Zong Bawipa nih damnak in pe seh. Kan i tong ṭhan te Eh. hna lai.